Hello, Alma. Ok ba. Ya ro mama ro mingla ni le kin ma shin. Jama ka do yin ni jin ba me hybrid symposium ye MC phi saung ya be me JDS company ma assistant regional marketing manager sasa thing pi ma de shin. Di ya be atan twa ni. Yin ni jin ba me hybrid symposium ye kaung sin ya do. Role of ARB in achieving target BPN and organ protection pi ba de. Yaku symposium ma siaji pamokha umihan senior consultant physician patron myanmar society of hypertension ma chairperson aphi chi myet saung yan be ma phit bi speaker sia mya aphi sia pamokha umin saw u clinical professor unit 3 yangon general hospital ne sia pamokha uhain yarzar aung clinical professor north oklapa general hospital general and teaching hospital ro ma swe nwe pyo cha be ma phit par de shin ဥစွာပထမယနေ့ခန်းစာအစီအစဉ်များကိုတင်ပြပါမယ်ရှင်ခန်းစာအစီအစဉ်တင်ခန်းစာဖွင့်လှစ်ကြောင်းကြေညာခြင်းအစီအစဉ်နှင့် JDS ကုမ္ပဏီမှ CEO အမဒေါနိနေခိုင်မှနှုတ်ခွန်းဆက်စကားပြောကြားခြင်းအစီအစဉ်နှင့်ဆရာကြီးပါမောက္ခဦးမြင့်ဟံမှအဖွင့်မိတ်ဆက်စကားပြောကြားခြင်း season le sia ji pa ma kha u min saw u ma master the key to achieve target blood pressure khaw sin phi ho pyo su nwe jin a season ga sia pa ma kha u hain ya sa aw ma arb current epidemic and perspective in hypertension management khaw sin phi ho pyo jin a season 6 ta yak la ja daw sia sia ma mya ma me myan su nwe jin a season 9 jds company ma product manager mani isa ma assistant product a chang mai set tin pya jin အစီအစဉ်ရှိဆရာကြီးပါမောက္ခဦးမြင့်ဟံမှ closing remark ပြောကြားခြင်းအစီအစဉ်ကို JDS company marketing head Mr. Srina Sharma မှကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားခြင်းအစီအစဉ်30ချဲပါဆဲဆရာကြီးနှင့် speaker ဆရာတို့ကို CEO အမဒေါ်နေနေခိုင်မှဂုဏ်ပြုလက်ဆောင်ပေးအပ်ခြင်းအစီအစဉ်31အခမ်းအနားပြုဆောင်ကြောင်းကြေညာခြင်းတို့ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ခန္ဓာစီစဉ်တည်းအရာအခမ်းအနားဖွင့်လေကြောင်းကြီးညာအပ်ပါတယ်ရှင်စီစဉ်နှစ်အရာနှုတ်ခွန်းဆက်စကားပြောကြားပေးပါယံ JDS ကုမ္ပဏီမှ CEO အမဒေါ်နေနေခိုင်အားလေးစားစွာဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်မင်္ဂလာနေ့လေးကင်းပေးပါရှင်။ကျွန်မကတော့ JDS Company Limited ရဲ့ CEO နှင်းနှင်းခိုင်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။အခုလို Hybrid Symposium ပွဲလေးကိုစီစဉ်ခွင့်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းကျွန်မတို့ JDS Company ရဲ့ကိုယ်စားကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ဒီ Hybrid Symposium မှာဆရာကြီးဗမောက္ခဦးမြင့်ဟံမှ Chairperson အဖြစ်ချီးမြှင့်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းကျွန်မတို့ JDS Company ရဲ့ကိုယ်စားကျေးဇူးအထူးဥပဒေတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ဟောပြောပို့ချပေးပါတော့ဆရာ
မောက်ခဦးမင်းစောဦးဆရာပမောက်ခဦးဟင်ဟာဇာတို့လည်းကုမ္ပဏီရဲ့ကိုယ်စားကျေးဇူးရှိခြင်းပါရှင့်အခုလိုကျွန်တော်တို့လူကိုယ်တိုင်ရောအွန်လိုင်းရောတက်ရောက်ပြီးစားတယ်ဆရာဆက်မများအားလုံးကိုလည်းကုမ္ပဏီမှာကျေးဇူးတင်အောင်ပြောပါရှင့်ခုလိုခါခွင်းတင်တဲ့အချိန်လေးမှာကျွန်မကုမ္ပဏီရဲ့အကြောင်းလေးအနည်းငယ်မေးစက်ခွင့်ပြုပါရှင့်ကျွန်မတို့ GDS Company Limited ကဆိုလို့ရှိရင်ဒေါက်တာဒိုင်မွန်စတာဂရုရဲ့ Business Unit ခွဲတစ်ခုဖြစ်ပါใช่เนาะใช่เนาะใช่ใช่ကျွန်မတို့ Captain Diamond Star Group ရဲ့ Business Unit ကဆိုရင်ကျွန်မတို့က6ခုရှိပါတယ်ရှင်ကျွန်မတို့ရဲ့ Business Unit မှာဆိုရင်အဓိကနာမည်ကြီးတဲ့ Brand ကြီးပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်မတို့ Premier Coffee ကျွန်မတို့ရဲ့ Wala ခောက်ဆွဲဒုံးပြန်ဂျုံမောနောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကတော့ကျွန်မတို့ Amo မှာဆိုလို့ရှိရင် Agriculture မှာဆိုရင် Amo ဓာတ်မြေဩဇာဒါလေးကကျွန်မတို့ရဲ့ဒီ Popular Brand လေးတွေပေါ့နော်ကျွန်မတို့ Group ရဲ့ Popular Brand လေးတွေပါရှင်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်မတို့ Captain Hypermarket တို့ Supermarket တို့ GNG convenience store ပေါ့နော်ဒါတွေကလည်းကျွန်မတို့ company ရဲ့ business unit ခွဲတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခု highlight လေးလုပ်ချင်တာကတော့ကျွန်မတို့ Wellington Pharmacy ဆိုပြီးတော့ကျွန်မတို့ VD business ရဲ့အောက်မှာ pharmacy chain တစ်ခုအနေနဲ့လည်းကျွန်မတို့စတင်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်ရှင့်အဲ့တော့ group အနေနဲ့ကျွန်မတို့ financial service ဆိုပြီးတော့လည်းကျွန်မတို့ကမြန်မာနိုင်ငံသားများ bank MCB bank ဆိုပြီးတော့လည်းကျွန်မတို့ business unit တစ်ခုရှိပါတယ်ရှင့် mobile payment ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်မတို့က citizen pay ဆိုပြီးတော့ mobile payment တစ်ခုလည်းတည်ရှိပါတယ်ရှင့်နောက်တစ်ခုကတော့ကျမတို့ life insurance ဆိုပြီးတော့ capital trio နဲ့ပေါ့နော်ကျမတို့ဖက်ဆက်လုပ်ပြီးတော့မှ life insurance ဆိုတဲ့ business လည်းကျမတို့မှာရှိပါတယ်။เนาะ automotive business နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာကြီးတွေဆရာမကြီးတွေကြိုက်တဲ့ကျမတို့ Porsche ဂျန်ဝါတို့ Land Rover တို့ဒီလိုမျိုး automatic တွေလည်းကျမတို့ authorized dealer အနေနဲ့ပြန်ပြူရောင်းချပါတယ်။ China brand အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ကျမတို့ Ford တို့ Geely တို့ခုနောက်တော့ EV တို့ပါလို့ပေါ့နော်ဆရာ။အဲ့ဒါတွေလည်းကျမတို့ဘက်ကနေပြီးတော့မှပြန်ပြူရောင်းချမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင့်။နောက်ဆုံးတစ်ခုအနေနဲ့ကျမတို့ JDS ရဲ့အကြောင်းလေးကိုကျမအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ရှင့် JDS ကဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ Pharma Distribution အနေနဲ့ကျမတို့ဆောင်ရွက်လာတာဆိုအနှစ်20ကျော်ရှိပါပြီရှင့်အဲ့တော့ကျမတို့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီရန်ကုန်က Head Office ထားပြီးတော့ Major City တွေမှာပေါ့နော်10 Branch အနေနဲ့ကျမတို့ဝန်ထမ်းပေါင်း900နဲ့ကျမတို့ကနေပြီးတော့မှဖြန့်ဖြူးရောင်းချနေတာဖြစ်ပါတယ်ရှင့်ကျမတို့ကုမ္ပဏီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဆေးနဲ့ဆေးပစ္စည်းများကိုတင်သွင်းဖြန့်ဖြူးရောင်းချတဲ့ကုမ္ပဏီကြီးတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့မှာဆိုလို့ရှိရင် business model နှစ်မျိုးရှိပါတယ်ရှင့်ကျမတို့ကဆိုရင် importation distribution marketing ဆိုတဲ့သုံးခုမှာဆိုရင်ကျမတို့ business model နှစ်ခုတစ်ခုကတော့ကျမတို့ရဲ့ပတ္တနာအကြီးတွေကတော့ Sun Pharma တို့ Glenmed တို့ Ipca တို့ Torrent တို့ကျမတို့ဒီ Insector ပြီးရင် Darumo ဒါတွေကတော့ကျမတို့အနေနဲ့ကတော့ importation distribution အနေနဲ့ဖြန့်ဖြူးရောင်းချပြီးပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ကျမတို့ own marketing team အနေနဲ့လည်းဒီကနေ့ပွဲလေးမှာကျင်းပပြီးတဲ့ own marketing team အနေနဲ့လည်းကျမတို့ဘက်ကနေပြီးတော့တင်သွင်းဖြန့်ဖြူးရောင်းချပေးတာဖြစ်ပါတယ်ရှင့်ကျမတို့ကဆိုလို့ရှိရင်ဒီ company ရဲ့ကျမတို့ logo မှာပါတယ်ပေါ့နော် you are Harris our priority ဆိုတဲ့စောင်းပုံးတဲ့အညီကျမတို့ကဆိုရင်ဒီသုံးဆွဲတဲ့မြန်မာပြည်မိသားစုအားလုံးအတွက်ပေါ့နော်အကြီးသေးပြေးဝပြီးတော့စိုင်းရင်ပြေဝရှိတဲ့ဈေးတွေကိုတကယ်ပဲကျမတို့ဒေတာစစ်စစ်ပြီးတော့ပေါ့နော်ကျမတို့အနေနဲ့တင်သွင်းဖြန့်ဖြူးရောင်းချတဲ့ company ဖြစ်ပါတယ်ရှင့်အဲ့တော့အခုလိုဒီ pharma industry ကိုလုပ်ကန်ရတာလေအမတကယ်လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ခက်ခဲပါတယ်ရှင့်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ inventory management ရဲ့အကြီးသေးပြေဝဖို့အတွက်ကျမတို့ဒီ warehousing system ဆိုရင်အမှန်တကယ်ကိုလိုအပ်ပါတယ်ရှင့်အဲ့တော့ကျမတို့လက်ထက်မှာဆိုရင်အများရန်၄လစာ၆လစာထားတဲ့ခါကျတော့ကျမတို့ warehouse management system ကအရန်ကိုအရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျမတို့ဟာဆိုရင်ဒီ warehouse management system အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျမတို့ ERP software ပေါ့ Microsoft Dynamics 365ဆိုတဲ့ software ကိုကျမတို့2020ခုနှစ်ဇွန်ကနေစပြီးတော့ကျမတို့စ run ပါတယ် run ပြီးတော့ကျမတို့ဒီ software နဲ့ပဲကျမတို့ရဲ့ warehouse event management system ဆိုပြီးတော့ inventory management လုပ်တဲ့ process တစ်ခုကိုကျမတို့အနေနဲ့ထိန်းသိမ်းပြီးတော့မှဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျမတို့ဟာဆိုရင်အကြီးသေးပြေးွားတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုဖြန့်ဖြူးရောင်းချတယ်ထားသူတဲ့ company ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျမတို့ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ quality assurance ဖြစ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ကျမတို့အနေနဲ့ဒီ ISO 9001ပေါ့နော်အဲ့ဒီ guideline တွေနဲ့ international standard အနေနဲ့အညီကျမတို့ကနေပြီးတော့မှထိန်းသိမ်းဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့မှာဆိုရင်လေ product စီးနဲ့စီးပစ္စည်းအမျိုးပေါင်းကလည်းကျမတို့က900ခန့်ရှိပါတယ်အခုလိုအခါခွင့်တဲ့အချိန်မှာဆရာကြီးတို့လူကိုယ်တိုင်ရော online ရောတက်ရောက်ပြီးစားတယ်ဆရာဆက်မများအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတူတင်ရှိပါတယ်ရှင့်ဟုတ်ဒါလေးနဲ့ပဲကျမကိုနှုတ်ခွန်းဆက်စကားလေးနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပါစီရှင့်အားလုံးပဲကောင်းသောအချိန်လေးပိုင်ဆိုင်နိုင်ပါစီရှင့်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ ARBs နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ update လုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ညီမန်းလာတော့
along confidence ရှိရှိ နေ ပေါ့ ကို့ ရဲ့ luna ပေါ်မှာ ဘယ် luna ဘယ် ဆေးရ အကောင်း ဆုံး ဖြစ် နိုင် မလဲ ဒီ target achievement ကို ရ နိုင် အောင် လုပ် နိုင် မလဲ ဆိုတာ ကို ကျွန်တော် တို့ နေ ဟို နောက် ဆုံး update ဖြစ် တာ လေး တွေ ကို ကျွန်တော် တို့ ဒီနေ့ ဆွေးနွေး သွား ဖို့ ရှိ ပါတယ် เนาะ အဲ့တော့ အဲ့ဒါ ကတော့ ပထမ တစ် ချက် ပါ အဲ့တော့ ဒီ ARB စံ ပတ်သက် ပြီးတော့ ဆရာ ဟင်း ယာဇာ အောင် က ပြန် review လုပ် ပြီးတော့ ဆွေးနွေး သွား မှာ ဖြစ် ပါတယ် တချိန် နဲ့ မှာ ပဲ ပေါ့ လေ ကျွန်တော် တို့ ဒီ 2024 မှာ ဒီ master plan ဆိုတာလေး ပေါ်လာ ပါတယ် ဒါ European Society of Hypertension ကနေ ပြီးတော့ ဘာလို့လဲ ဆိုတော့ hypertension guideline ဆီက ကျွန်တော်တို့ က ဟို သိပ် အများကြီး ပေါ့ ပြည့်စုံ အောင် လုပ် ရတဲ့ ခါကျတော့ ထူထဲတယ် เนาะ အသေးစိတ်တွေ ပါပေမဲ့ တခါ လေ့ကျရင် တော့ ကျွန်တော် primary care physicians အတွက် လက်တွေ့ เนาะ လွယ်လွယ်ကူကူ reference လို့ မရတာ လေးတွေ ရှိကောင်း ရှိနိုင်ပါတယ် အဲ့တော့ဒီ master plan ဆိုတဲ့ ဟာက နောက်ဆုံး updated ဖြစ်ပါတယ် အဲ့ထက်မှာတော့ ထူးထူးခြားခြားတော့ အရင်တုန်းကလည်း ဟို ပြောလာတဲ့ geriatric population ပေါ့ very old patients တွေအတွက် hypertension management မှာ ဘယ်လို သုံးလဲ ဘယ်လို approach နဲ့ သွားမလဲ ဆိုတာလေး လည်း ပါလာတာ ဖြစ်ပါတယ် အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ ဟို ဒီအားတော့လေ ဒီ တစ်ချိန် ထဲမှာ master plan ထဲမှာ အကုန် ပြောဖို့ အကုန် ဆွေးနွေးဖို့ ဖြစ် နိုင်မယ် မထင်ပါဘူး အဲ့တော့ ကျွန်တော် အနေနဲ့ စဉ်းစားထားတာ hypertension in the very old เนาะ ဒီ population တွေ management က အချိန် သက်သက် ယူပြီးတော့ ပြောရမယ် topics တကူ ဖြစ်ပါတယ် အဲ့တော့ အဲ့ဒါလေးကိုလည်း ကျွန်တော် အနေနဲ့ ဘာပဲ ပြောပြော ဒီနေ့ မှာ ထူးခြားတဲ့ เนาะ အသက်ဆန်းလေးတွေ ပေါ့ เนาะ ကျွန်တော် conceptual လော เนาะ ဆေးလဲ အသက်ဆန်းတော့ မဟုတ်ဘူး ပေါ့ တော့ ပေါ်တာကတော့ နောက်ဆုံး ပေါ်တော့ နောက်ဆုံး ပေါ်ပဲ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဗမာ view ကိုရောက်လာတာတော့ အခု ဒါ GDS က တွင်းလာတာ ပေါ့ เนาะ အဲ့တော့ ကျွန်တော် အနေနဲ့လည်း ဒီ အစည်းအဝေး ရောက်ရှိမှု ကို အကြောင်းပြုပြီးတော့ academic symposium လေးကို ဆောင်ရွက်ခွင့် ရတဲ့အတွက်လည်း အများကြီး ဝန်တာတယ် လို့ ပြော ခြင်း ပါတယ် အဲ့တော့ နှီးကုန်းကျုံး အနေနဲ့ ပြော လိုတာကတော့ ကျွန်တော် တို့ မြန်မာ နိုင်ငံ မှာ သွေးတိုးယောဂါ နဲ့ ပတ်သက် ပြီးတော့ ဒီ သွေးတိုးယောဂါ နောက်ဆက်တွဲတွေ ကျဆင်းဖို့ မြန်မာ နိုင်ငံ သွေးတိုးယောဂါ အဖွဲ့က လုပ်နေပါတယ် အဲ့ member မဝင်ရ သေးတဲ့ ဆရာ ဆရာမများ လည်း member ဝင် ပါ update လည်း လုပ်လို့ ရပါတယ် ကျွန်တော် တို့ updated ဟာတွေ လည်း အမြဲတမ်း ပို့ ပေးနေပါတယ် အဲ့တော့ ဒီနေ့ symposium ကတော့ ကျွန်တော် အနေနဲ့ ဟို ဆရာ တို့ ဆရာ မတို့ ဒီကိမှာ နေ့စဉ် practice မှာ တစုံ တရာ အသုံး တည့် ကျွန်တော် အနေနဲ့ ဒီ academic symposium atmosphere လေး ဖန်တီးရကြိုး နှပ်ပါလိမ့်မယ် လို့ ပြောကြရင်းနဲ့ နှီးကုန်းချုပ်ပါတယ် ကျေးဇူးထူးတင်ပါတယ် ယခုလိုပြောကြားပေးပါတော့ဆရာကြီးပါမောခဦးမြင့်အားကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင် WHO ဟာမနစ်ကပါเนาะ Global Report on Hypertension The Race Against Silent Killers ဆိုပြီးတော့သူတို့ yearbook လေးထုတ်လိုက်တယ်ပေါ့เนาะ 2023 မှာတော့ဖတ်ကြည့်တော့မှာအော်ကိုရီးယား situation ကဘယ်နှမှာရောက်နေလဲ ဘယ်လိုဖြစ်နေရလဲအဲ့ဒါလေးနည်းနည်းလေးသိသွားတယ် အဲ့တော့အဲ့ဒါ control blood pressure control လုပ်ရမယ် အဲ့တော့ဒီပွဲလေးရှိတော့အော် target blood pressure ဘာလဲပေါ့เนาะ ကျွန်တော်တို့က hypertension ရှိလားရှိတယ်သိလားသိတယ်ကုလားကုတယ်ကုသလိုမကုသလိုပဲအဲ့တော့များသောအားဖြင့်တော့
Dulu wajib ni jauh, dah. Tapi lo yang baru awam ni suri hari, ada lo tim jaga jenau. Lo di mana di ni dia mahu tuah beli, jauh dah tidros pun, no tuah. The result director general bah, tuah baju la ya suri mah. I know the dangers of the hypertension from my personal experience. Tu gurain si awa, because it is a condition I live with. I am fortunate that I was diagnosed, have access to good medical care and the medicine, and that I understand my condition and can make sure it is controlled. You are controlled, unfortunately, the same is not true for the majority of the those with hypertension. The disease often dubbed the silent killer. As you know, say you ma everyday clinical practice ma lion stroke jibe. Pero si da si de ti da ti de asali ma doa de da du rang jora ti da ti de te tu la tau de be chen tau de se gan doa tau de kong wa he jalai de pa si lu de kong wa vi chen lu da mye rang jilu we chen ne no. Ero yalin ne pate yo hypertension control sa ba le bo. So lu ra hypertension ku bi su control ya ang de wa me control sa chano we achieving our target blood pressure. Target ku ro si ya. Ro target sa ba le bo. Target kah, ho jenis mana? No jenis mana? Tengah jenis jenis mana? Lam nyah jenis jenis mana? Dah mula kah? Jadi tu, dunia kah no komuniti macam no target tu dah tu ye. Iman je tinggi yo. Si si target ni lah. Elok ni jual awak no. Jadi orang target kah balik. Lo, jadi orang di mana? Represa control target si. Dah liat, ho siapa pun ada jual ho. Guideline ni dibo. Ada liat, ni ni compression orang. Ni ni busy cepat. Tu tu, jadi orang tunggu ni jual awak. ISH International Society of Hypertension, ESC, ESH, no, dae, jenuh transcendental America, no, eh mah tunggu compare lu jilo, office blood pressure, di mah office tu dia jatuh nawa, pasal jenuh ye, who mass hypertension, white coat hypertension, blue wave job jo, jenuh ye definition yo, treatment yo, kong nong di office tu, jenuh lah siang, siang siang mah dae ne blood pressure wave cipare, erati less than 140/90 ISH, ESH ale 140/90 be. Dodo ACCH America atau nampak 130/80, ah tu ruh ye, no, dahli berkuat, sebelah berkuat. ISH jauh proud om jor itu, kalau P ni tempat macam apa ray, 2010, nasi itu selau join om, tu eh iman jeli, so salah represai nasi itu selau join om, so, nak kuat, tak ke blood pressure, specific conditions pun, no, masih aku nak tempat jor, tapi 65 jor, erali disu im laut eh 140/90, tapi America atau dua ni siapa? Mafu, jangan kau ni. Dia dong se sese, balar bibi, balai belar. Dia dong se sese. Ini tak kumat ada kesab jad. Oh, jono di mana jaro? 140/90. Dodo, dua ro, mesti menjadi. Cepat sangat solusi no. 130/80 so kau ni. Tapi me, dua itu juga. ESC jalan 130/80 me. Eh, mah dua balai panal. If tolerated, mana mereka ni kue jauh. Transatlantic lor. Kenai yang cawa, dia dong se sese. Dia lihat kuzi ha first target mama, okay, we kena ini pasien ni wajib dia cawasan out solution no, dia tunggu sesuatu cawasan out posuin, dia lihat kuzi, kena siapa orang free very old sesuatu jossen no tetap no orang new si bar, lo jangan mah diabetes si le, coronary artery disease si le, stroke si le, heart failure, CKD, almost all lah dia tunggu sesuatu out bar, except kena ESC jaro di stroke mah tua. 120, no systolic pressure ni berapa? 120, 130 lah, allowed dah. No, now dok half hilang mah, 120/70. Terus terseli dia, ni neli kuah, warna terkuni terku. Dua Amerika atau apa-apa dah dah, dia tu mesti sesi. Eh macam no, ni neli highlight lu jangan safety boundaries, warna. Jadi no macam no, ni lor, the lower the better ni berapa jauh, no? Dua is not true. And as 65 mah, less than 120/70 outdoor macam apa ni? Eh, terkali jangan 130/70. Rasa lu lah, luna ya, dah ajar esok ni, takkan di sini dia ni, no, jono, ram juli ni, no, sixty five jono dah individualize pun, no, individual esok, mana, kau luna ye, cendera mau mudi jo, kau gak mau, no, rasa dua macam solusi, target di 140/90 esa, 130/80 awal jauh cha, jadi kondisi ni kau luma, tetapi no, ni ni, bo individualize, no, personalize approach tu awam es, dah liu, tempat aja, rasa ESH guideline 2024 mah, tu apa bahagia esok, kena bahagia apa awe. Dia lihat kau saya first tak, dia lihat sih saya first tak ke, dia tung sih sih saya yang bukan ni, anda 80, eh, tuan 80 ni apa? Eh, dah tu, 80 awak mah, alu sih bukan ni, eh mah, very old patients, no, treatment tak ke mah, jono bi ni tengjawa mah, tak ke ni ni ni, risk tu dah lihat si barai, no, benefit risk ratio tu, tuan, pung ni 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 orang jalan, dia ni sih out, macam mana sih out,
take do machane ro no so lo ai ma red area gray area under investigation benefit si de mi si de take ji ro mi pi da de a lo thin line of ba be pressure 140 90 ne 120 80 120 70 di ja li de ma ro thain aw lo bun le specific condition so lo 130 80 ro the best target no a lo mi a lo evidence ba si de kuna byo de 140 to 190 ai ai အားရဘယ်နာနေလာလဲပေါ့နော်ဟိုစိတ်ထင်လို့လုပ်ထားရတော့မရှိဘူးအဲ့တော့ study တွေပေါ့နော်ဒီခေတ်ကအဲ evidence based ဆိုတော့ host study hypertension optimal treatment study မှာကြောက်သူကဘာပြောလဲဆို20 30ပေါ့နော် pressure systolic 20တက်တယ် diastolic 30တက်တယ်ဆိုရင်တဲ့ cardiovascular risk နှစ်ဆနှစ်ဆစီတက်သွားတယ်ဒီမှာ11575နော်20တက်သွား130 85အဲ့မှာ cardiovascular risk nearly 1 ကနေ2နှစ်ဆတက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့အိမ်မှာနောက်ထပ်20 30ထပ်တက်လိုက်40တက်သွားနော်ဒီမှာ185 105နောက်ထပ်40တက်သွားဒီနယ်လီ6ဆိုတိုတယ်နဲ့ပေါင်းလိုက်80လောက်တက်သွားတော့ the hot study ကဒါလေးကိုပြတော့နော်အိမ်မှာမှာ diastolic pressure ဟောတဲ့ diastolic pressure 80နဲ့90ဟောဘာကွာလေ diastolic pressure 80နဲ့90မှာလေခုနဒီမှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်80ကအဝါလေးတွေ90ကဒီမှာအစိမ့်လေးတွေကြည့်တာနဲ့တိတိတာတာပဲ total model ဒီမှာလည်းတက်တယ် cardiovascular model ဒီမှာတက်တယ် stroke major cardiovascular events myocardial infection ဟုတ် dr pressure တက်တာနဲ့ပေါ့နော်20 30 systolic တက်တယ် diastolic 30ပဲတက်တယ်မကောင်းဘူးဆိုတော့ဒီ house study ကပြတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ရဲ့နာမည်ကြီး UKPDS UKPDS ကတော့နည်းနည်း linear ဖြစ်တဲ့ pressure 160နဲ့140ခုနပြောရဲကျွန်တော်ရဲ့ target pressure ဘာကွာလဲဆိုတော့ကြည့်လိုက်တော့ diabetes patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ねအဲ့ any diabetes related endpoint 24% ကျတယ်။အဲ့တော့ဆိုလိုတာ160နဲ့140ကိုချနိုင်နေပေါ့နော်။ diabetes related death တွေ 32% ကျတယ်။ stroke က 44% microvascular disease 37% heart failure 56% retinopathy deterioration of the patient ဒါတွေတော့အကုန်ကျတယ်။နော်အဲ့တော့ဆိုလိုတာ diabetes patient ကျွန်တော်ရဲ့ hypertension diabetes အများတန်းတွဲတွဲနေတော့အဲ့မှာလဲ pressure ကိုကျွန်တော်ရဲ့ target ရောက်အောင်ချရင် benefit တွေရတယ်ဆိုတာကိုဒီ study တွေကတင်ပြတယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ target တွေဖြစ်လာတယ်။နောက်တစ်ခုက sprint trial เนาะ sprint trial ကတော့ဘယ်ဟာပိုကောင်းလဲ140လောက်နဲ့ကြာရင်ကောင်းလား120မှာပိုကောင်းလားဆိုပြီးတော့စမ်းကြည့်ကြတယ်။အဲ့တော့ participant က9000ကျော်ရှိတယ်။သူက 1m ကဒီ140မှာထားတယ် 1m က120မှာထားတယ်။ outcome တွေကိုကြည့်တယ်။ outcome ကိုကြည့်လိုက်ရင် composite clinical endpoint က 5.5 ကနေ 4.4 ကျတယ်။ဒီမှာ cardiovascular death က 1.2 ကနေ 0.4% ကျတယ်။ all cause death က 4.3% နဲ့ 3.1% ကျတယ်။နောက်ဆိုလိုတာဒီလိုမျိုး lower ring တေချာဖို့120လောက်ကိုရောက်အောင်ထောင်းထားနိုင်ရင်တော်တော်လေးတော့ကောင်းတယ်ဆိုတာလေးပြတယ်နောက်တစ်ခု meta analysis အရေးကြီးတယ် sprint trial ရဲ့ accord step အ try ရဲ့အားလုံးကိုလုပ်လိုက်တော့ elderly patient နော်တက်60ကျော်တဲ့ elderly patient တွေမှာအဲ့ဒါကို meta analysis လုပ်ကြည့်တော့ conclusion က bp control ကောင်းတာ cardiovascular events တွေကလျော့သွားတယ်ဒါပေမဲ့ risk of adverse events အဲသူကတော့ပြော adverse events ကဘာလဲဆိုhigher risk of hypertension associated syncope attack hypotension เนาะအဲ syncope attack ဒီအသက်60ကျော်တဲ့ elderly တွေပေါ့အဲဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ကနည်းနည်းလေးသတိထားရမယ်ဆိုတာလေးတင်ပြလို့เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့အခုဒါ WHO ဆိုရပြောတာ global burden ဘယ်လောက်များရှိလဲတဲ့ global burden of hypertension အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်လို့ရှိရင်2090နဲ့သူက2019ပေါ့เนาะ2020ကိုနှိုင်းရှင်ပြထားတယ်ကျွန်တော် South East Asia ပဲကြည့်မယ်ကျွန်တော်ရဲ့ South East Asia region မှာ1990က118 118 million ရှိတယ်။အခုတော့2019မှာအခုတော့မဟုတ်သေးတာ5 years ago ပါဘောနော်။294 million ဆိုတော့နှစ်ဆခွဲလောက်တက်သွားတယ်။ hypertension patients တွေကနော်နှစ်ဆခွဲလောက်တက်သွားတယ်။နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ control rate ဒါဆရာကြီးအမြဲအမြဲတမ်းပြောနေကြတာနော်။အဲ့မှာလေသူက WHO ကတော့ကျွန်တော်တို့ကအရင်တော့ half theory ရော30% rule လို့အဲ့လိုမျိုးပြောတာ။သူကတော့တေးချကိန်းကိန်းနဲ့ပြောထားတယ်။ယောက်ျားမိန်းမယောက်ျားလေးတွေမှာ control အပြာနှုတ်တွေက diagnose ရတာเนาะဒီအောက်ကအပြာနှုတ်တွေ diagnose ရ49ရခဲ့နော် diagnose မရတာ51နှစ်ယောက်တယောက်ပဲမျိုးသမီးတွေမှာကြတော့နည်းနည်းလေးပုံများတယ်59ရခဲ့နော် diagnose ရတယ် 41% diagnose မရဘူးရတဲ့ 49% မှာ71ရခဲ့နော် treated but not control အောက်ကအပြာရှင်တွေရပဲ control เนาะအဲ့တော့78ရခဲ့နော်မှာပဲ control ရတယ်20ရခဲ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာကတိတယ်71ရခိုင်နှုန်းကတိတယ်မကုဘူးပြက်ပြက်သားသားပဲနော်တိလားတိတယ်မကုဘူးပြက်ပြက်သားပဲအဲ့မှာ control ရလားကြည့်လိုက်ရော control က78ရခိုင်နှုန်းပဲရတယ်ဒီမှာဆို 20 26% နော်ဒီမှာ
mingli ri ya lo pu nen nen li pu nya de ti de ku de control ya de 23% control ma ya da 24% no a lo di 12% a lo ti de ma ku ni a lo da hypertension ye akhin chin a lo tawat tawat ga long wa wo ma ti da nya de no ma ti do ba phit lo ma ti da le bo no ba phit lo ma ti da le a man lo ma tai lo ma ti da bo no ho tai ma be ti da tai ma tai mo akhwin ye ma ya de le phit nai da bo no a lo tano global target tu ga blu lut da le so tano 2025 ja yin ne tano ai and diagnose but treated ai not treated tu 25% ja chin ne no degree so ga ne lo 2025 wheel so naw me chaw ne no 25% ja chin ne a lo treated ma lut de ha ga chin ne so nen ne lo khet khe de ba phit lu le so tu ga di na khu sin ji de cardiovascular death de bo no ai ma 1990 ne ဒါတော့2019နဲ့ဆင်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် ischemic heart disease က 7% 9% တက်လာတယ်။အဲ stroke က 5% နဲ့ 6% တက်လာတယ်။ cardiovascular disease တွေက 2% နဲ့ 3% တက်တယ်။ဆိုလိုတာက10နှစ်မှာလူကြီးတွေတိုးလာသလို disease ရဲ့ prevalence တွေတက်လာတယ်။ပြီးတော့ region by region ကျွန်တော်ရဲ့ south east asia region မှာ 1.1 เนาะ 1.1% ကနေ 2.4 million death เนาะဒါ death rate ကိုပြောတာ။အဲ့တော့1.1 million တန်းကျော်တိတာနဲ့တန်းကျော်နဲ့တက်မှ၄တန်းထိတက်လာတယ် hypertension associated တက်ကနော်အဲ့တော့1990မှာနေဆိုအခု9နှစ်ကြာပါပြီတော်တော်များမဲ့သဘောမှာတော့ရှိနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကမ္ဘာအခြေအနေလေးကြည့်အောင် United States US ဆိုတော့လည်းကောင်းတော့ဗောနော် US ကဒီမှာအောက်ကအပြာနုတွေကတိတ်မမြင်တော့ global prevalence က 33% US ရဲ့ prevalence က 32% သူက global တဲ့ကို 1% တော့ကျော်တယ်ဟောယောက်ျားမိမနည်းနည်းခွဲတာလေးတော့ရှိတယ်အဲ့မှာသူက diagnosis ရတာ US ကမဆိုးတော်တော်ကောင်းတယ်80% diagnosis ရတယ် treated က 70% treated ဖြစ်တယ် control ရတာ 48% သူက control 50% လောက်လုပ်နေတယ်ဆိုသူကသူ US လူရဲ့နောက်ထပ်6သိန်း9000 9သိန်းလောက်ကိုကုလိုက်လို့ရှိရင်သူကဒါမျိုး target ရောက်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာရှိပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ UK UK ကကြတော့ UK ကသူက prevalence ကနည်းနည်းပိုနေတယ် global prevalence က 33%သူရဲ့ UK prevalence ကနှစ်ခုပေါင်းလို့ဆိုရင် 26 ပဲရှိ UK က prevalence နဲ့ပုံနေတယ် USS ဆာလို့ရှိရင်နော်နောက်ပြီးတော့သူဒါပေမဲ့သူက diagnose ရတာကြောင့်သူက USS နေတယ် 59% 60% ပေါ့နော် diagnose ရတယ် treated က 50% လောက် treated လုပ်တယ် control က 30% သူက stay obey တဲ့ half rule တဝက်လောက်ပဲ control ရတယ်ဒါ UK နော် UK တောင်မှအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့နောက်ဖက်က India India ရဲ့ global target က 33 သူရဲ့prevalence national က 31 သူလည်းတိတ်တော့မဆိုးဘူးအိန္ဒိယလည်း 31 เนาะ global က 33 ဒါအိန္ဒိယ 31 သူ့မှာသူကတော့တော်တော်လေးဟို diagnose ရတာစိုးတယ်ပေါ့เนาะ diagnosis က 37% ပဲရတယ် treated က 30% ပဲရှိတယ်အဲ့ဒီမှာ control ရတာတဝက် 15% အဲ့တော့အိန္ဒိယလည်းနည်းနည်းတော့ခြေနေစိုးတဲ့ထဲပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့အရှိဘက်က Thailand Thailand ကကျွန်တော် global prevalence တက်ကိုသူကနေနေကြเนาะ 29% ပဲရှိ 29% ပဲရှိတယ်သူ့ရဲ့ diagnosis ကြတာကောင်းတယ် 53% diagnosis ကြတယ် 44% treated ဖြစ်တယ် control က 26% ဆိုတော့ the stay over the half group ပဲဒါတော့ဟောဖြစ်တယ်အဲကျွန်တော်ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံမြန်မာနိုင်ငံကတော့တော်တော်မြင့် global တက်မြင့်အာ share ပဲเนาะသူများတွေအကုန်လုံးနေတယ်ကိုကတော့မြင့်နေเนาะအဲ့ဒါမြန်မာက39 38ဆိုတော့ nearly 40 global က 33 ကိုကသူတို့လည်းမြင်ခက်မြင်နေတယ်เนาะခက်မြင်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြန်စာကြည့်တယ်ကိုတွေမြင်တာနှစ်ခုရှိတယ်အင်ဒိုနီးရှားနဲ့ဟိုဘူတန်ပေါ့เนาะအဲသူတို့ကနည်းနည်းစားပူစားလို့တော့မသိဘူးအဲ့နှစ်ခုကကိုတွေတော့နည်းနည်းမြင်တယ်ကိုအောက်မှာယူပဲဂျန်တဲ့လူတွေကကိုကတော့တတိယတော့ဆွဲတော့ South East Asian region မှာနေအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ diagnosis participate diagnosis ဟိုက 58% မစိုးဘူးညာเนาะသူက diagnosis ကရတယ်treated က 34% သူလည်းတဝက်လောက်တော့ကျွန်တော်က treated เนาะ treatment ယူကြတယ်ပေါ့เนาะအဲ့မှာ control ရတာ 15% ဆိုနည်းနည်းတော့နေเนาะ control rate ကတော်တော်နေတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆေးဥမှာနေတိုင်းတွေ့တာကုလားကုတယ်တိလားတိတယ်ဖြစ်လားဖြစ်တယ်ဆိုတော့လေကုရာဂျုံမတက်ဘူးပေါ့เนาะအဲ့တော့တိတယ်ဈေးကုတယ်တောက်တယ်ပြီးတော့ရှုပ်နဲ့เนาะ heart failure နဲ့ ESRD နဲ့ကြောက်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တွေပေါ့เนาะဆရာဝန်တွေလည်း guilty feeling ဖြစ်သွားတော့เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်ဥမှာကြတော့33.3 million တော့เนาะ 3.3 million တော့လိုတယ်ကိုဘုเนาะကိုဘုလိုတယ်အဲ့တော့ဒီအခန်းထဲမှာရှိတဲ့ဟို junior တွေရောကျွန်တော်တို့တွေရော general physician တွေရောနေရာမှာရှိတဲ့လူတွေ
ဒီနေ့လေးဟိုအားဆိုင်ပြီးတော့တာဂက်ရောက်အောင်လုပ်ဖို့လိုရဲဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်ကဒီဟာဒီမက်ဆေ့ချ်လေးကိုပေးချင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲပေါ့အဲ့မှာလုပ်တဲ့လူကအများကြီးပါ ISA ကျလုပ်ထားတာလေးလည်းများကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ဆရာကြီးအမြင်တင်ပြတယ်မာစတာဆိုတဲ့ဟာလေးနော်ESC ESC 2024ပေါ့နော်ESA 2024ကလုပ်ထားတယ်မာစတာဆိုတဲ့ဟာလေးဘယ်လိုလုပ်ကြလဲဒါလေးနဲ့အချိပြောင်လုပ်မယ်မအဲ့တော့ so what is master master ဆိုတာ m နော် measure the blood နော် BP တော့ခုနကျွန်တော်တင်ပြခဲ့ဘာလို့မသိကြလဲမသိဘူးပေါ့နေကောင်းနေတာပဲမတိုင်းဘူးနော်ကျွန်တော်ထုံးစံတိုင်းဇက်ကြောတက်မှခေါင်းမူးမှသွားတိုင်းနေဒါကတော့ထုံးစံပဲဘယ်လိုမှမပြောလို့မရနော်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့ကမသိဘူးပြီးလို့ရှင် assess the patient ကျွန်တော်ကပရက်ရှာတိုင်းမယ်တိုင်းမသိမှာတိုင်းမှာလည်းတာဂက်ရောက်မရောက်သိမှာအဲ့တော့တိုင်းမှုဒီအဓိကတိုင်းမှုအတွက်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာလေးတွေတော့ဒါ logistic ပေါ့เนาะဒါဆရာဝင်တောင်းဖြစ်သွားတယ်အဆက်စလိုရမယ်ဘာဆက်လိုရမလဲဆိုတော့အဆက်စလိုရမယ်ပြီးရင် select the therapy เนาะ select the therapy အဓိကဆရာရင်အဓိကထားပြီးကြိုးစားမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တော့ AVLU တဲ့ respect ဒါကတော့ထုံးစံတိုင်းပေါ့ကျွန်တော်ပြန်ပြန်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ project ခုလိုလိုက်လို့ရှိရင်ဒါပြန်effective ဖြစ်လာမဖြစ်လားဘယ်လောက်ထိ effective ဖြစ်နော်ကိုယ်လူနာကိုကုထားတာအကောင်းလားမကောင်းလားငါကုပြီးပြီးဆိုရအောင်ပေါ့ ကျွန်တော်ကဒီခေတ်ကဒီဂျစ်တယ်ခေတ်ဆိုတော့အကုန်လုံးကမမှန်ဘူးကြီးပဲပြောကြတယ်။ဆရာအချိန်လုံးကြောင်းနေရပဲမမှန်ဘူး။တော့တိုင်ထောင်ထဲမှာကောင်တိုင်ထောင်တိုင်တော့သူများကြီးကြာရင်ရှက်အဘ်ဆော်လူးဖြစ်နေနော်။ကိုပီဂျီတော်မှာတိုင်ထောင်ထဲဘီပရက်ရှာဟိုရက်ဆတ်လုပ်မယ်ဆိုကိုကပြောရဆူရတယ်အဲ့လိုဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်ခုနပရမတ်တင်ပြခဲ့140 90 office blood pressure ဆိုလို့ရအောင်office blood pressure ဒီဆေးရုံရောက်မှာတိုင်နေဆေးရုံရောက်ရင်ပရက်ရှာတက်တယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပဲပြောပြောကျွန်တော်ရက်ဆတ်တွေဟိုဟာတာဂက်တွေအကုန်လုံးဒီဒီပုံမှာလောက်ထားတယ်။ဒါကြောင့် office blood pressure measurement accurate office blood pressure measurement how to measure ကျွန်တော်ပြီးရင်တင်ပြပါမယ်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုအခုနောက်ပိုင်းမှာပေါ့လေ out of office เนาะအဲအဲ့ဒါဆိုဆရာဝန်မြင်ရမယ်ဘယ်လိုလုပ်လဲအော်เนาะ ဒါတော့ဟိုအားလုံးနဲ့ကျွန်တော်တစ်ချိန်လုံးပြောနေတယ်အဲ့ဒီပရက်ရှာလေးဒီဟာလေးကိုနည်းနည်းဟိုက်လိုက်လို့ချင်းပရက်ရှာဤကွဲတူအော်မော်ဒန်140 နောက်ပိုင်းတော့မကြောက်တတ်ဘူးเนาะအဲ့တော့ဒီလိုရမယ်ပြီးတော့ကပ်เนาะကပ်ကျွန်တော်လက်ချိန်လုံးတော့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုဆေးဦးနေမှာလဲဒီတော့ဟိုဝဝယူကိုလဲတေးတေးလေးနဲ့တိုင်းနေတေးတေးလေးကိုလဲဝဝယူနဲ့တိုင်းနေအဲ့တော့အဲ့ဒါကလဲကုမ္ပဏီရဲ့သူကဒီ ไวเอทโรนเนี่ยมาพยายามเมย์ซิลิไม่ต้องเนาะอาสาไม่ซ่าอยากอิสเซ็ตไม่หลุดท่าอูต้องเมชั่วเมนต์ตรงนี้งาไม่ได้ถ่ายอ่ะเมย์โนตอกกิ้งเออถ้าซี้ยုံเนี่ยเนาะออฟฟิศซี้ยုံมาลงอ่ะเมียโหโคเรียก็ดีโคเรียซี้ยုံนี้ไม่เปล่าเนี่ยโหตะแกไพรเวทฮอสพิตอลเนาะเสียอีโกแกรนด์ฮันดาโหวิคตอเรียก็ไม่เจอเด็ดเนาะโหปั้นไหลนี่ก็ไม่เจอเด็ดเตี้ยวมาดีดาเนี่ยหลุดๆก็ไม่ใช่ไม่ขึ้นไหน ဟိုလူနာလေးရောက်တာနဲ့တိုင်းကျင်နေဆေးဝင်လေးရောက်တာနဲ့အခန်းတစ်ခန်းတည်တဲ့ပူရောဆိုးတဲ့ဘူးမှမရှိဘူးเนาะစကားမပြောနဲ့ပြောရင်းနဲ့တိုင်းနေကြတာအဲ့တော့အဲ့ဒီပရက်ရှာဘယ်လိုလုပ်မှန်မလဲเนาะကျွန်တော်တို့ကလောက်ကံရတော်တော်ခက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒါလေးဒီအရေးကြီးပါတယ်တော့လူနာကိုယ်တိုင်းကလည်းတေချာနောက်ပါနောက်မီချဲလေးနဲ့ထိုင်ရမယ်ကျွန်တော်ကြည့်တာရေရွယ်ခွေးချီလေးပဲဒီတိုင်းပ
no? Yo, resting table believe ma. No, COVID kalau tu pusu, nenek wui wui kuaru, aku nu, tu sejuk ni mana doa, doa doa, ket ket no, lo, dah tu ruh standard condition ni, jangan macam biasa lah.
Pio seyo ma dain, tonga dain. Tonga dain. Po su le. Tonga dain, tonga seyo ni, miya toa pin, ta ka dain le, miya yin, kana na lai, bi bian dain le, ta ta ve. Tonga, neba, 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 no? Tonga dain, sa la jing, yu ne le. Pio si, jane naku yu, damne si ta dain, naku ebe ju. Agu nao bain ro, ta chu ha ria, ta ka re se ma ba re. Average look there. Tu ra ta ka re kai lai wun lai look de. Sa ka lai look de, duwe lai me look da. Tu ra sa do lo bi da. Ero, dhali ya, chino we, Aung try di kong lo ma, di ya ne dain ne dwe, di kong in office, no? Chino wa, kai pebde kai haka lu li bai no. Chai do dhali wu, chino we, siyo ma, padu lo mne sure. No, pebde or private hospital, padu lo mne sure ali, nene li ro, sen sa bo lu. No, kai lai ni ya, alu chena. Chino wa, jo da jo ra, bi ro hu, da kai lai me lo ne no, laga we wo, no? Eh ma, home blood pressure me sa me, huwa toro li tong na ja, no? Toro li tong na ro, chino home blood pressure me sa me, blakwa ne. ง้ากว่าเลยสิสุลิมาง้ากว่าเลยไทยสุลิมาง้ากว่าเลยเนื้อเนาะอีมาได้ยินปูเนื้อยามีที่มาที่อาตุ้งเสงาเสงาจอยิงห้องเปล่าเปล่าชั่วไม่ชั่วมาจอยิงแต่ไฮเปอร์เทนชันเพิ่มตัวเองเขาบอกว่าอะไรกว่าเลยจุดดูเวชาวันชาวันเนี่ยจุดดูเวตัวได้ไม่พาเลยจุดนั่นคาเวลุกอีมาสุรนักคาเวกูอีมากูมันนั่นเนี่ยยาลุเขาบอกว่าจำเนี่ยชาวิโรลุมันนั่นเนี่ยยาลุเสียงเปียมันน่าเก่งแต่เปิดเตรียมมาลุ ซาซาจินุเดะมาดีบุบิจูเน่เออตัวอารมณ์อยู่ดีที่การมาเฉลี่ยสิเพราะถ้าพากองเนี่ยสุดจนว่าวันนี้กูกงทูกองน้ำมากองน้ำรู้ตัวมาริเปียร์สามาวายเด็ดดาลามเด็ดดาลาเงินเงินนี้สาเหตุปวดเจ็บละกว่าปวดเจ็บอยู่เอเซสลงเงินหาลิสิวะเนาะแล้วเราเอ็มบิลิทรีเอ็มบิลิทรีอาตัวเราจะงามแม่ปวดจ้าวเลยตัวจ้าเราเอเวอร์เรจมาที่อาตุ้งเซ่60เดือนจอยเอ็มบิลิทรีมาไฮเปอร์เทนชันสูงอยู่เปียร์ที่ใจงาเราในใจเนี่ยสาเหตุ สังหารกว่าที่ได้มาที่อาตุ้งเสงาเด็กศึกษาที่อันนี้เสกคนนี้เสกดาลีเดียวเราดาลีมือเกิดที่ดาลีดีกว่าสรุปแล้วที่ดาลีเดียวเนี่ยงางาจีโนวาไลโนดาวาเวเอ็มยูเลทรีเนาะเอ็มยูเลทรีเราสรุปว่าเรื่องเส้นทางไปเต็มเส้นนี้เราดูว่าเราเดินเส้นที่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยเราแค่ดาวตัวเจ้ามันนี่เนี่ยเสกตะขาตัวเส้นตะขาเราจะใช้นู่นได้นะตะกุกุเนี่ยนี่วันยาวเนาะเราเนี่ยเราแค่เดินเราดูว่าเจ้าไอ้มาตัวได้อะไรบ้างยี่อะไร ไปหลบหนีเลยไอ้เจ้ามาไปหลบเลยสุดเลยอาลีบ้างในยี่อะไรเนาะถ้าเราประสาทได้เนี่ยคุณนิสิตต้องเวกว่าชาเจลีบ้างไอ้เราอินดิเคชันไอ้เนี่ยอันดิเลทรีเนี่ยอันดิเลทโฮมเบลเบอร์ชั่มเมชั่มเป็นรูปมาตรงเนี่ยสุดเลยจันโอ้ยเรียนจบเนี่ยไฟโก้ไฮเปอร์เทนชันมาร์กไฮเปอร์เทนชันที่จะอินดิวิชวลมาสุดเลยถ้าเขาแอนคอนโทรลรีสิสแตนต์รูปที่เราไม่สุดโฮมเบลเบอร์ชั่มได้ไหมอันดิเลทรีได้ไหมเนาะแล้วดูว่าไฮโปเทนชันเสียให้ต้อง
ambulatory ni dying po kaum la naw de chu a suspected posturis or general elderly de ma posturis or postprandial hypertension no sa bi ja wa de lo ba lo ai ma exaggerated bp response to exercise considerable of de chu a mne ka dying line a kaung ni da mai ko si yaw de 190 ni ba phet ni ho sia aim ma ro kaung ni so ko le ba byo ma mti lo no da bon ja bi pya khan ma chin a lo a ra myu le di ma tong de a lo a ne che a da che bon no ambulatory so zee ji da bo ja ni ya da ka le ma ya nai mu bon no no lo wa da le เนเน่โหสะตัดท่าเลยสรุปเนาะตะฉิง20ตะคาใต้เนาะตะกุยๆเนี่ยญาเป้บลูเอ้ยเนี่ยก็ไม่ดีปะเนาะตะฉิงโนโนนี่มาอะห่าမျိုးนี่สิเออแล้วถ้าแม้ตัวอ่ะคุณน่ะ resistant hypertension นี่มาคอนโทรลยอกลงพวกต้องเนี่ยแล้วตะคู่ลูก renal denervation ปะเนาะอะคู่นอกป้ายมาต้องแม้ renal denervation นี่ปะลงมั้ยสรุปเตจาบอก resistant ห่มหมูกว่าดูเนี่ยไตมาอย่างเนาะ children โน pregnancy โนดาเลบี้นี่มาต้องเนี่ยเนาะเออ home blood pressure ตัวเราก็ม้าตัวพี่อะคู่นอกป้ายตลอดเลี้ยวเลยอะเบ้เว้ขึ้นละเด้14လေရှိတာလေခမအိမ်မှာကိုယ့်ရဲ့ pressure လေးကိုတိုင်းချင်းအဖြစ်ဟိုဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ तू อ่ะအိမ်နေတုန်းတော့လည်းမတိုင်းဘူးလေအဲ့တော့အားနေချက်အားသက်ချက်လေးじゃဟိုဘက်မှာဒီဘက်မှာရှိအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကじゃ assess နော်တိုင်းပြီးပါပြီတွေးတိုးရှိပြီတေချာပါပြီပြီးလို့ရှိရင် assessment လုပ်ရမယ်နော်ကျွန်တော်ဆရာဝန်တယောက်အနေနဲ့ assessment လုပ်ရမယ်ဘာတွေလုပ်လဲဆိုတော့ history taking physical examination တွေလုပ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင် follow up လို့ပြန်ကြည့်မယ်ကြည့်ပြီ assessment မှာ तू อ่ะ၃ခုပါတယ် basic assessment extended assessment နဲ့ one to refer the patient နော်အဲ့ဒါလေးကိုလွယ်အောင်လုပ်ပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ basic assessment ပါလို့လေတူတူပဲ history ကိုလောက်ပါတယ်အဲ့မှာအရေးကြီးတာတချို့အမျိုးသမီးတွေမှာ hypertension during pregnancy HDP ပေါ့နော်အဲ့နောက်လာတယ်မှာတော့ကျွန်တော် IMS နဲ့မန္တလေးမှာသွားပြောဖို့လို့ရှိပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးရှိတယ်အဲ့တော့ cardiovascular risk factor တွေအသက်ကြီးတာလားယောက်ျားလားမိန်းမလား smoking လား diabetes လားမရှိအဲ့ risk factor တွေအကုန်လုံး assess လုပ်တယ်နောက်တော့ HMOD hypertension mediated organ damage ကျွန်တော်ငယ်တည်းကတင်တဲ့ target organ damage LVH ရှိလား VNA ရှိလား
INCDA, PGDR, or Taridu, no good woman, no? Pido say, secondary hypertension. Now, you have a mamudi or Giame, no physical examination, PMI diame, waiting army, no, no, Gunahari, Ushame, a dead. She said, Jore, poor reparis, no, the Dali, General Tempara Shibari, being leptus, creatinine, EGFR, potassium, sodium, fasting glucose, no, diabetes and hypertension, amere. ตรวจด้วยนี่จ้ะเนาะสกูเสียอ่ะมั้ยเนาะพี่รอคอเลสเตอรอลพี่รอยูเรียนอนาลิซิสECGแล้วเนี่ยเราพูดถึงเนาะเราเนี่ยเสียอยู่นี่มาเทสโทสเตอโรนมาเนาะรู้ถึงตรงนี้จ้ะหาเลยเนาะคุณน่ะถ้าเรียกเราเสียอยู่เหมือนจ้ะเนาะเอดาลีป่ะเนาะเอดาลีมาตัวโหแอคทีฟพลัสเหรอถ้าโอเดสโอเรมาปาได้ครูป่ะเนาะไอ้มาตัวต้องอยู่คว่ยได้ฟิตเนาะเราเอทิฟิตี้ออเดลี่ลิฟวิ่งเราเอดาลีมาชอบคู่สิได้งาคู่ปี้ได้ส่วนเช่นแอคทีฟ
ADR less than 2 ပဲရှိ MMSD dementia လဲဝင်နေ very free เนาะအဲ့အိမ်မှာ end of the life chronic bedridden เนาะအဲ့နှစ်ခုကြားထဲမှာဆိုလို့ရှင်တော့ group 2 ဆိုတော့ group 3 ခုခွဲထားတယ်အဲ့တော့ hypertension target ဒီ group 3 ခုမှာမတူပါဘူးဆိုတာလေးကိုတင်ပြခြင်းလို့ဒါကို assessment မှာဒါလေးကိုတင်ပြထားဖြစ်ပါတယ် okay တော့တခြားဘာတွေလုပ်လို့လဲ standard board KV test free hospital လုပ်နိုင်နေဆိုလို့ရှင်တော့ ဒါတွေလုတ်ပါတယ် echo တို့เนาะ ct mri ultrasound ဒါလေးတွေကတော့ optional လို့လည်းခေါ်တာပါเนาะ instant ဒါလေးတွေလုတ်ဖို့ကောင်းတယ် နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ရဲ့ pg တွေကဟိုအဓိကဒီဒီဟာလေးတွေကိုကြည့်ရမယ် risk factor တွေ history တွေခုနတင်ပြခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်เนาะ target organ damage ရှိလားမရှိလား ဒါလေးကြည့်ရမယ် အဲဒီမှာအရေးကြီးတာ 1 to refer specialist ဘယ်ချိန်မှာ refer လုပ်အောင်လဲเนาะ gp တို့ပါတော့အဲ့ဒါဆိုရင် secondary hypertension များရှိတာလား now secondary hypertension ကို exclude လုပ်ချင်တာလား hypertension ကတက်လိုက်ကြလိုက်အရင်ကိုများနေတာလား ဟုတ်ပြီနော် pregnancy hypertension in pregnancy now တကယ် specially requirement လို့ရတာလောက်ရမယ် နောက်တစ်ခုက hospital ကိုဘယ်ချိန် refer လုပ်မလဲ now hypertensive emergency နောက်တော့ acute events stroke now aortic aneurysm rupture heart failure coronary syndrome acute kidney failure ဒီချိန်မှာ နောက်တော့ pheochromocytoma ရဲ့ pressure စောင့်တက်သွားတဲ့အချိန်မျိုးတွေမှာ ဒါချိန်တော့ကြာရင်နော် ဟို refer လုပ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့မှာ ဒီ timeline လေးပေါ့နော် secondary hypertension timeline လေးအသက်ငယ်တဲ့လူတွေမှာဆိုကျွန်တော်များသောအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင် ဒီ mid aortic syndrome နော် coarctation ဒါတွေကငယ်တဲ့လူတွေမှာဖြစ်တယ် အဓိကများသောအားဖြင့်တော့ အများဆုံး secondary hypertension ဒီ renal cause renal parenchyma disease ဖြစ်နိုင်တယ် ဒါမှမဟုတ် renal vascular disease ဖြစ်နိုင်တယ် ငယ်တဲ့လူမှာ fibromuscular dysplasia ကြီးတဲ့လူမှာ atherosclerotic disease ကျန်တဲ့ဟာတွေကရှာရှာပါပါတွေ fusion now pheochromocytoma primary aldosteronism ဒါဆရာရဲတို့ endocrine disorder တွေမှာပါသွားတယ် causes of secondary hypertension အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ select the therapy ဘာလို့ခုကြမလဲဆရာဟင်းကတော့အဓိကအဲ့ဒါကိုအကျဲချိတ်ပြီးပြောမှာပါ select the therapy မှာလဲကျွန်တော်တို့ကဘာတွေလုပ်လဲ pressure lowering ဒါပေမဲ့အဓိကကျွန်တော်အမြဲတမ်းပြောတာဒီ life sign intervention ကိုဆရာယူအမြဲတမ်းဆိုလဲအလုံးပြောတယ် life sign intervention တော့ must ပါဦးပါမယ် เนาะဒါနဲ့ plus ခုန pharmacological management ပေါင်းမှသာကျွန်တော်ရဲ့ဒီ select the therapy ကတော့ဟို complete ဖြစ်တယ်ပေါ့เนาะ အဲ့တော့ renal denervation ဓာတ်ရရဆရာဟင်းပြောမှာ အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က life sign လည်းအမြဲတမ်းပြောနေကြ death diet တို့เนาะ mediterranean diet တို့အဓိကတော့လေကျွန်တော်အစီအနေနဲ့စားအငန် short စားဒါပဲဘာလို့ဆိုကိုယ့်မြေကိုယ်ရင်နဲ့ကိုယ်ကအစီအစဉ်နဲ့စားတဲ့လူမျိုးလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့မှသမင်းစားတာဟိုလူငါတွေကလေ သမင်း short စားဆိုတဲ့ပြောလို့မရတော့เนาะ အဲ့ဒါဒိုက်ဘီတစ်အစရာရဲလို့ဆိုပို့ဆိုးနေတယ်เนาะဟာသမင်းချော့စားဆိုရင်ပြေးကြအောင်ကျွန်တော်ကသမင်းမဲအပြုစားဆိုဘာပြောရမှန်းမသိတော့အဲ့တော့ကိုယ့်မြေကိုယ်ရင်နဲ့ဟို test diet တွေကမပြောနေအဝေးเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါလေးလုတ်ဖို့တော့လိုတယ်အဲနောက်တော့လှုပ်ရှားမှုပေါ့เนาะအိမ်မှာတောက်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 နေလှုပ်နေတာပဲလို့အဲ့ဒါ just physical activity not the physical exercise เนาะအဲ့ဒါတပတ်ကိုဆိုလို့ရှိရင်ဒီက50မိနစ်တရ150နဲ့130လောက်ထိတော့လှုပ်ရှားဖို့ကောင်းတယ်เนาะ dynamic exercise တွေလုတ်ဖို့ကောင်းတယ် weight watching เนาะ calorie low calorie diet လေးတွေတော့ physical exercise လေးတွေเนาะအခုနောက်ပိုင်းကျွန်တော်ဟိုက ESC တွေကသွားတက်တော့လဲဟို weight charges เนาะကျွန်မ glutenite တို့ပေါ့ပေါ်လာတယ်ဒါပေမဲ့မရအောင်ကြာတာကြာတယ်မစားခြင်းကိုကြာကြာပြီးတော့ရှုံသွားပြီးတော့စာကုပ်ပြီးညပါတွဲဖြစ်တော့ဒုက္ခရောက်အဲ့တော့ exercise နဲ့เนาะ diet ကတော့မပါလို့မရပါဘူးပြီးတော့ sodium intake restriction ဒါလည်းဆရာကြီးအများကြီးပြောပါတယ် ကျွန်တော်လည်းလုပ်တယ်လုပ်ပြီးတော့မအောင်မြင်ပါဘူးကိုယ်လည်းအငန်းလေးမပါမစားနိုင်ဘူးเนาะအဲ့ဒါလေးဖြစ်တယ်ပြီးတော့ limit echo ပြီးတော့နောက်ပိုင်းဘာပြောလဲဆိုတော့ close to abstinence 1 unit တောင်ပို့တော့မတောက်တာကောင်းလေမတောက်လေကောင်းလေပဲတဲ့တော့တောက်ပြီးရင်စတောက်ပြီးတော့ဆက်တောက်သွားတာပဲ 1 unit ဆိုတာမရဘူးပေါ့เนาะ
เออไอ้ด่าลีนี่สิเดเนาะตะคู่ไส้ม่นซาบ่กองน่ะอะคู่โซเรียนช่อซ่าน่ะขึ้นตายเนี่ยโพเทเซียมอินเทคโกญาเลยออกเมนเทชั่นเนาะออกเมนเทชั่นลงได้เลยโพเทเซียมปูซ่าไล่ได้สรุปว่าล้วยท้องอ่ะจรุงสิมาไม่เปล่าดีบ่เปียเนาะไม่เปล่าดีโหลเอโฟการูไอ้ด่าลีนี่ลงได้แล้วตะคู่ว่าโซเรียนซ่อโกโพเทเซียมซ่อเนี่ยรีเพลซลงได้ดาမျိုးนี้ดิแหละอู้นอกไปมาตีดาเลยだแม้ล้วยดาซ่าๆอีไม่เปล่าดีเหมียๆซ่าบ่เปียงานซ่าไ
dust and air pollution ဒါတွေက နောက် ပိုင်း မှာ ပေါ် လာ ပြီ stress လည်း အခု ခေတ်က တော်တော် လေး များ တယ် ဆို တော့ လူတိုင်း က လည်း စိတ် ပူ တယ် စိတ် ပူ တယ် ဆို တော့ ပူ တွေ တက် လေ ပေါ့ နော် စီး ချိုး ရော သွေး တို့ ရော အရန် တက် လို့ ကောင်း ကြ တဲ့ အနေ ထား တော့ ဖြစ် နေ ပေါ့ နော် အဲ့ဒါ လေး တော့ ဒို တယ် အဲ့တော့ ဒီဟာ လေး က တော့ ဒါ လည်း ဟို ဆရာ ရင်း က အဓိက တေချာ ပြော မှာ ပါ ဟို ကျွန်တော် hypertension ကို pressure measurement လုပ် တာ တခု ရဲ့ တယ် မဟုတ် pressure measurement just the grade 1 or grade 2 or grade 3 လာ တခု စီ တရား 20 30 စီ တက် သွား ရင် grade တခု စီ တက် သွား တာ ပဲ ပြီး လို့ ရှိရင် stage block လဲ ဆို တာ အဲ့ဒါ risk factor တွေ HMOD တွေ အဲ့ဒါ တွေ ပြန် ကြည့် မယ် ပြန် ကြည့် ပြီး life cycle measurement တွေ ပြီး တော့ select the appropriate drug therapy เนาะ ဒါ လေး ကို တင်ပြ ခြင်း တာ ဒါ လေး လဲ ကျွန်တော် အများတန်း ပြော ပါ တယ် ဒါ တွေ အဲ့ဒါ တွေ ကတော့ ဒီ ဒီ ဘယ် မှာ ကြည့် ကြည့် ရ တဲ့ ဟာ တွေ ဆို တော့ เนาะ stage နဲ့ เนาะ stage နဲ့ grade နဲ့ မတူ ဘူး ဆို တဲ့ ဟာ တွေ ကို PG တွေ ကို ပြော ခြင်း တာ ပါ เนาะ PG တွေ ပြော ခြင်း တာ ပြီး တော့ မှ ကျွန်တော် တစ် ခါ တည်း ကြ ရင် ဒီ ထဲ က ဒီ ဟာ လေး နဲ့ ဒီ diagram လေး နဲ့ တွေ့ ရင် လည်း ရ တယ် ဒါ မှမဟုတ် score 2 လို့ score OP order PP เนาะ calculator လေးနဲ့တွက်ချင်နေရတယ်အဲ့ဒီပုံမှန်မူတည်တော့ကျွန်တော် risk assessment အဲ့ဒါလေးဒီ hypertension management အတွက်ကော diabetes မှာရောနောက်တော့ lipid နော် lipid မှာရောဘယ်လိုပေးရမလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကဒါလေးကို risk stratification လုပ်ရမှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဆရာကြီးပြောတယ်ခုန elderly ပေါ့နော်သူက80ကျော်တဲ့လူတွေမှာ office blood pressure က160ကျော်လာပြီဆိုတော့မှနည်းနည်းစပြီးတော့နော် treatment initiation စစဉ်းစားတယ်နော် target ကလည်း140 160လောက်ပဲသိအများကြီးမချဘူးเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်ဟိုဒီနေ့က140 90အောက်ရောက်ချရမယ်ဆိုရင်အင်ကျက်အောင်နင်းကန်ချနေဒုက္ခရောက်မှာဆိုเนาะ office blood pressure target ကလည်း140 150ပဲဒီတန်းလေးမှာထားမယ်သူတို့မှာကျွန်တော်အမြဲတမ်းပြောရဲเนาะဟို systolic hypertension เนาะ diastolic ကအမြဲတမ်းကြကြတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာလည်း90အောက်ရောက်နည်းနည်းသတိထားပါတဲ့เนาะအဲ့တော့ mono နဲ့ပဲစပါเนาะ mono နဲ့ပဲစပါဟိုကျွန်တော်က dual combination တွေခက်စားရခင်မှာဒီမှာတော့ဒီ population မှာတော့သူကဘုံဘုံနဲ့ပဲစပါ pray ပေါ့ very pray အဲ့မှာဆိုတော့တော်တော်လေး cautious ပေါ့နော်အကယ်၍ end of the life တို့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေ quality of life လည်းမကောင်းတော့ bed ridden ကြီးဖြစ်နေအဲ့ဒါယူသွားပြီးအတင်းကို pressure ကြောက်အောင်ချမယ်ဆိုတော့ so what ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးလည်း individualize နော်အဲ့ဒါလေးနည်းနည်းလေး physician တွေ remind လုပ်ချင်တာပါနော်အဲ့ဂျာရီယာဂျာရီယာ group ပေါ့နော်အဲ့ဒါဂျာရီယာ group ကတော့တဲ့နည်းနည်းလေး monotherapy နဲ့ပဲစမယ်အဲ့ consideration လုပ်တဲ့ဟာတွေဒီဒီ fit patient fit group ပါလို့ပဲတော့ group 2ကိုလည်းဒါမျိုးလေးနည်းနည်းဟွာလောက်အောင်မယ်เนาะညဆရာကြီးကဒါတော့တခုဟိုတော့တခုပြောရမယ်တော့ဒီရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တစ်ချက်လေးပဲတင်ပြတာပါနောက်တော့ EPL လို့တဲ့ response follow up ဘယ်လောက်ကြည့်ရအောင်เนาะကျွန်တော် target က3လအတွင်းမှာကျွန်တော်ရဲ့ target ကိုရောက်ပေးတို့တယောက်တိတယ်ခုတယ်3လအတွင်းမှာခုနလူစင်နဲ့ target ရောက်အောင်အဲ3လအတွင်းရောက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ဆိုလင်းနဲ့ diastolic က140 80အောက်ကိုရောက်အောင်အဲ့အတွင်းမှာ side effect safety parameter potassium level egfr ဒါတွေကိုပြန်ပြီးတော့လုပ်ရမယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်မှာတော့เนาะအဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်မှာတော့ဆိုတော့စပြီးတော့3လအတွင်းမှာပြန်ကြည့်ရမယ်ပြီးတော့ short term follow up က3လနဲ့တစ်နှစ်အတွင်းပြန်ကြည့်ရမယ် down term ကတော့ stable ဖြစ်သွားပြီဆိုတော့တစ်နှစ်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့သူက3ပိုင်းခွဲပြီးတော့ကြော်ထားတယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့ပရမ3လအတွင်းเนาะ3လအတွင်းဆိုသူက diagnosis လုပ်ပြီးလို့ရှိရင် 1 to 2 visit ပဲเนาะ3လအတွင်းနှစ်ခါလောက်ခေါ်လိုက်တလားတစ်ခါတော့ဆိုတော့အဆင်ပြေပါတယ်ဒါမှမဟုတ်6ပတ်တစ်ခါပေါ့နော်အဲ့လိုအဆင်ပြေတယ်အဲ့လုတ်တော့ဘာလုတ်လဲကိုရီးယား office pressure နော် office pressure နဲ့သူ့မှာရှိတဲ့ home bp အဲ့ဒါလေးနဲ့ဘယ်လိုနေလဲနော် mass hypertension ရှိတာ white coat hypertension ကျတဲ့အတွက်ကြီးပြီးတော့ကိုရီးပေးထားတာထားပါတော့ ARB အဲ့ဆို potassium နဲ့ creatinine level ဘယ်လိုနေလဲပြန်ကြည့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် TOD တွေပိုလာသေးလားဟိုကိုကုလိုက်တော့မှပိုဆိုးသွားတာလားပြီးတော့ life cycle intervention တွေပြန်ပြီးတော့ encourage လုပ်ရမယ် adapt လုပ်ရမယ်ပြီးလို့ရှိရင် drug therapy recommendation ပေးထားတဲ့အချိန်သူတောက်နေရလားเนาะတောက်နေရလား adherence ကောင်းရလားပြန် assess လုပ်ရမယ်ပြီးတော့ support เนาะဆက်တောက်ဖို့ဒါ target ရောက်နေတယ်ဆက်တောက်ရမယ်ဆက်လုပ်ရမယ်ဒါဒီအမြဲတမ်းဆိုတဲ့အားလို့ remind ပြန်လုပ်ရပါเนาะအဲ့တော့ကျန်တာတွေကတော့ဒီ3လဟို3လတခါပြီးလို့ရှိရင်3လပြီးသွားလို့ရှိရင်နောက်တစ်နှစ်တစ်ချက်မှာတော့သူကနောက်ထပ်ကို1 to 2 visit ပဲသူတို့ကနောက်6လနောက်9လလောက်နှစ်ခါလောက်ကြည့်လိုက်ရင်တော်ပြီပေါ့เนาะ assessment လုပ်တာလေခုနဟာတွေပါပဲ
office PPE ဒီ ali တွေပြန်ပြီးတော့ investigation လူ ali တွေ potassium creatinine တွေပြန်စစ်မယ်ဂျန်နဲ့အဲ target organ HMO တွေဖြစ်လာလား develop ဖြစ်လာမဖြစ်လားပြန်ကြည့်မယ်เนาะပြီးလို့ရှိရင် patient support ပဲဒါပဲเนาะအဲ့မှာ team based care လုပ်တယ် tele health ပေါ့เนาะများဆိုပြင်အကယ်၍တိတ်မလာနိုင်တဲ့လူတွေ tele medicine နဲ့ကုတဲ့ဟာလေးပဲလမ်းကြောင်းလေးတွေချပြီးပေါ့ဆိုလားတဲ့အခုကားကားတကယ်မတက်တာဘူးเนาะလို့ဆိုကိုပြန်ကြည့်တဲ့ဟောလေ assessment လေအဲ့လိုလေးပြန်လုပ်ဖို့လိုတယ်ကဲပြီ control ရပါပြီ maintain optimal blood pressure control ရပါပြီတနှစ်မှာတဲ့เนาะကြာတာလဲတနှစ်ပြန်ပါလေတနှစ်တစ်ခါတော့ခေါ်ကြည့်ရတနှစ်တစ်ခါတော့ခေါ်ကြည့်ရနောက်မှ maintain the patient support နောက်ဆုံးတော့ patient တော့အများရန်လာတဲ့လာတဲ့အချိန်နဲ့ဆက်ပြီးတောက်ရမယ်ဆက်တောက်ရမယ်ဒီဟာလေးတွေလိုရရက်ပစ်လို့မရဘူးဆိုတော့အများရန် remind လုပ်ရမယ်เนาะအဲ့တော့ညီကုန်းချုပ်တင်နဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ဒီ blood pressure တက်တာ wall မှာ leading risk factors for the mortality ဖြစ်ပါတယ်နောက်တော့အဲ့ဒါလည်းတက်အွယ်ပေါ့ခုနပြောတဲ့30နဲ့80ကြားထဲမှာရှိတဲ့3ယောက်တယောက်ကရှိတယ်သို့တော့ asymptomatic ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့သူတို့က silent killer ဆိုပြီးတော့ခေါ်တာဖြစ်ပါတယ်တော့ diagnosis ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် drug တွေပေါ့နော်အခုဟိုဆရာဦးဝင်းရစာတင်ပြမယ် drug treatment တွေနော်အဲ့တော့ဟိုဒါဘလိုနဲ့ပဲလုပ်တော့ low cost treatment တွေလည်းရှိပါတယ် control blood pressure ရဖို့တော့လိုပါတယ်အော်အဲ့လို implement လုပ်လို့ guideline တွေဘာတွေကအများကြီးပဲနော် guideline တွေကအမျိုးစုံရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာတင်ပြတာ master ကတော့ဟိုတထောင်တနေရာနေလာပြီးတော့နော်လွယ်လေးမှတ်ထားလို့ရတယ်တထောင်တနေရာနေပြီးတော့ဟို contribute လုပ်ဖို့ for the blood pressure control ကျွန်တော်အဓိကပြင်တင်ပြကြ blood pressure control that means to achieve the target blood pressure for your patient နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကို highlight လုပ်ပြီးတင်ပြလို့ချင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကတော့ master program နဲ့ကျွန်တော် target ကိုရောက်အောင်လုပ်နိုင်မယ်လို့ဆုတောင်းရင်းနဲ့အဲညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဟောပြောဆွေးနွေးပေးသွားပါတော့ပေါမောခဆရာဦးမင်းစောဦးကကျေးဇူးထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်စီစဉ်ကားရာဆရာပေါမောခဦးဟင်းရာဇာအောင်အား ARB Current Evidence and Perspective in Hypertension Management ကောင်းစဉ်ဖြင့်ဟောပြောဆွေးနွေးပေးပါရန်လေးစားစွာဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါအဲ့တော့ဒီနေ့အခမ်းအနားမှာကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးထူးခြားတာတွေ့တာပေါ့နော်ထူးခြားတာတွေ့ရဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ကိုပြုစုပြုထောင်ပေးလိုက်တဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးတွေအားလုံးဒီမှာရှိနေကြတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီအတွက်လွန်လဲဝမ်းသာကြည်နူးပါတယ် legacy effect ပေါ့ဆရာကြီးတွေရဲ့ legacy effect ကိုကျွန်တော်ခံစားရတယ်အဲနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ ਨੇ လှုပ်ဖို့ကင်ဘက်နော် shoulder by shoulder လှုပ်ကြတဲ့ general physician တွေ family physician တွေတော်တော်များများဒီပွဲမှာတွေ့တဲ့အတွက်လည်းသူပဲဝမ်းသာတယ်ဝမ်းသာဆုံးအချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ 4G ပေါ့စင်ကာပူမှာတော့အခုကသူက 4G population လို့ခေါ်တာပေါ့နော် fourth generation လူငယ်တွေပေါ့သူတစ်ဖြင့်တော့နောက်တစ်ချိန်မှာ booming ဖြစ်လာမဲ့ population တော်တော်များများကိုလည်းဒီ symposium လေးမှာတွေ့ရတဲ့အတွက်အထူးပဲဝမ်းသာပါတယ်ဂုဏ်လဲယူပါတယ်ပေါ့နော်နောက်အနေနဲ့ရက်ကနေအဲ zoom ကနေ join နေတဲ့ audience တွေရှိနေတယ်ဆိုတာသိတဲ့အတွက်လည်းအထူးပဲဝမ်းသာဂုဏ်ယူပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တင်ပြခြင်းတဲ့အပိုင်းလေးကတော့the current evidences and perspectives in hypertension management she ya sia yu min so u ga raw tu ga master pyo twa da bo no so chu no japan khit ga ga tha li le twa tri ya da bo no master yi ya japan bian so raw chu no a ta khu ne jan ga ya ma lo phin de ya bo no okay a raw ba ri set pyo ja yin kaung ma le chu no ru set ji ya ba bo no so raw chu no ye presentation li sa ba a raw thong san dai target blood pressure bo li ဆရာကြီးမျိုးစုံဦးလည်းအလွန်ရှင်းလင်းအောင်ပြောပေးမယ်လေအမြဲတမ်းရှုပ်ထွေးပါတယ်ဒီ area ကတော့ဆိုတော့ဒါလေးက just to remind ပါ whatever it is systolic blood pressure less than 140ရောက်အောင်တော့ကျွန်တော်တို့ချကိုချရမယ်ခဏန်းတစ်ခုကတော့140အဲပြီးတော့မှ subsequent optimal goal ဆိုပြီးတော့သူကဆက်ရှိရပါလေအဲ hypertension တက်တက်လားသူရီမို့ diabetes ဆိုတွဲသေးလား CKD တွဲသေးလား coronary artery disease တွဲသေးလား stroke တွဲသေးလားဆိုတော့ဒါလည်းပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့certificate program တခုအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ speaker 4ယောက်နဲ့ဒီ program တခုကို run ခဲ့တာလေးလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ target စီကတော့မျိုးစုံရှိတာပေါ့လေအကျန်းမြအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ less than 130ရောက်အောင်သွားခြင်းနဲ့
130 lao yao ang toa jin ne. Diastolic so yin less than 80 lao yao ang. Jinoru cha ta jin ne so lo. Champion apian 140, 90 yao do yao ame. Kanai lo shen 120, 140, 80 ne 90 jare lao yao ang. Jinoru wa ta jin ne. Da di up to date jinoru ye set point label no. So dilo cha re ka ma jinoru ga. Myanmar, better efficacy and better benefits better consequences complications idea lirile da shi le bo no so ro ai ja re ga ma chano ro ri blu thain mi twa ja ma le so anti hypertensives ti a lo ti bi da chano ro nge nge ya ga tha ne che ya de nge phyu ro ji me ro nge re 40 of nge phyu caucasian si so yin a or b ji me au su no atat ga elderly population and then the non caucasian population si so yin no ccb or diuretics bo no so ro dilo au su yi le su ri systolic and diastolic systolic diastolic ARB ARB systolic CCB thiazide and thiazide like diuretics they ma hydrochlorothiazide ti shi ye pressure efficacy in terms of blood pressure lowering efficacy ma she ya kaung ni law ma shin nai mu and then beta blockers ti to the ccb ne level law dot light de thodo le antihypertensive therapy de ma tu ko clear cut mention lout pi do incorporate lout thar da pyan thout lai the lai pyan thout lai the lai di scenario de ma ro beta blocker ga toa ni ya de anitha shi le bo no so ro di slide le ma jano tin pya lu de adika yue chek ga ro jano ru ni sin tou ni de antihypertensive ti ma be antihypertensive ti myan myan ne mya mya cha si nai le so de information le o pe lu chin me phit par da ba lu pyo ya le so ro di lo myo pressure cha chin a phin jano ru ga ayin dong ga tod lo kho de target organ damage aku ga ro hypertension mediated organ dysfunction HMOD ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့တွေခေါ်ရဲပေါ့နော်ဆိုတော့ HMOD တွေကိုဘယ်လိုကာကွယ်နိုင်ပါလဲ systolic 10ကျသွားတိုင်းကျသွားတိုင်းသူဒီမို့ diastolic 5ကျသွားတိုင်းကျသွားတိုင်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ patient တွေမှာ heart disease ဖြစ်ဖို့ chance က 40% ကျသွားမယ် stroke ရဖို့ chance 35% CAD 15% cardiovascular mortality 20% all cause mortality 10% ကျသွားတယ်ကျန်တဲ့ဟာတွေအသာထားလိုက်အောင် regardless of the pleiotropic action တို့ကျွန်တော်တို့မမြင်ရတဲ့ anti inflammatory action တို့เนาะ remodeling effect တို့ဒါတွေထားလိုက်အောင် you just bring down the blood pressure set point to a certain limit then you can prevent the target organ damage the benefit ကိုကျွန်တော်တို့ရရှိမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ concept လေးတစ်ခုကို convey လုပ်ချင်တာပေါ့เนาะပြီးခဲ့တဲ့တစ်ပတ်ဒီအခန်းထဲမှာပဲကျွန်တော်ရဲ့ဆရာကြီးဥတီဝကျွန်တော်မေးတယ်ကြောင်ဖြူသည်မဲသည်မဟုကြွက်ခုတ်နိုင်ရင်ပြီးရောမဟုတ်ဘူးလားအဲ့ဒီ concept ကရောအခု apply လုပ်လို့ရသေးလားဆိုပြီးသူမေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့မှန်ပါတယ် pressure မြန်မြန်ကျဖို့တော့အရေးကြီးတယ်ကျန်တာတွေကနောက်ကကြွဲကူးရေပါကျွန်တော်တို့လိုက်မယ်အရေးကြီးတာတော့ target မြန်မြန်ရောက်ဖို့အရေးကြီးတယ် target ရောက်ဖို့ကလည်းအလွန်ခဲရင်တယ်ဆရာယူမင်းစောဦး data တွေနဲ့ very scientific base ပေါ့ပြသွားတဲ့နေရာမှာတော်တော်လေးကိုမလွယ်ဘူးအဲ့လိုမလွယ်တဲ့အပြင်ဟိုမှာကျွန်တော်တို့ကို pressure ထပ်ပေးတာက3 လအတွင်းမှာကြာရမယ်ဆိုတော့တကယ်ကို headache ပဲပေါ့နော် okay အဲ့တော့ဒီနေ့ပြောချင်တာတော့ကျွန်တော်တို့ ARBs inhibitors blockers တွေပေါ့နော် CCB အကြောင်းနေလဲကျွန်တော်တို့ပြောဘူးပါတယ်အဲကျန်တဲ့ thiazide and thiazide-like diuretics တွေပြောကြတယ် beta blockers တွေပြောဘူးပါတယ်ဒီနေ့ကတော့အကုန်လုံးပြောရင်အချိန်ကိုငဲ့ညာတော့အပြင် spot ကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဘယ်ဟာကိုပဲသွားမလဲဆိုတော့ARBs inhibitors ဒီအကြောင်းကိုပြောချင်တာပေါ့နော်ဆိုတော့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ ARBs inhibitors တွေက a lot of established evidence based trials တွေ studies တွေ yeah foundational in hypertension management it can reduce the blood pressure decrease the risk of stroke and myocardial infarction and it can slow down the progression of the chronic
kidney disease da athinga ya phit khe pi da phit de twe hypertensive patient diao chanaru ku do me so dai foundational drugs di ARBs inhibitor phit phu phit ya me no ARBs inhibitor ri nau bai no chanaru set pyo ba and then tu ye role ga thap pi ro emerging phit la da ga khuna antihypertensive efficacy ri pyo twa de ka ma tu ji be the sa yin tu plus combination mo ero ai de ma swa ra ga ro ccb beta blocker ai na ku a in terms of blood pressure lowering efficacy ma thiazide and thiazolide diuretics se swa de atwet pi ro mya do a phin le laboratory investigation statement lo bu and then user friendly le phit da ga ccb osu da chang chano ru ri di ras inhibitors plus ccb wo a mya song twae le shi ja de bo no ai lo ma mho yin no indication compelling indication shin we can add the thiazide or thiazolide diuretics in addition to the ras inhibitors to achieve blood better blood pressure control and to reduce the risk of end organ damage so da ga ro emerging role of ras blockers in combination therapy bo no now to khu ga ro lu ti ne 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 de ras inhibitors si lo pyo lai dai chan lo myet si de ma myin na ga ace yai ni myin me ARB တွေမြင်မယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကွက်ကြံနေတာ spironolactone ရှိတယ်အခု spironolactone ရဲ့ role ကပြီးခဲ့တဲ့2024 ESH ပေါ့နော် Berlin မှာလုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့သွားတက်ကြတယ် spironolactone အကြောင်းတော့တအားပြောကြတာပဲ even renal failure ရှိတဲ့ creatinine allowed မလို့ရင်တော့ spironolactone 25 မဟုတ်ဘဲနဲ့ 12.5 milligrams per dpg အဖြစ် blood pressure reduction ရတယ်ဆိုတဲ့ study စီအများကြီးပြောတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီတည်းမှာဒါက since 2015 ਨੇ က establish ဖြစ်ခဲ့တဲ့ pathway 2 trial အဲ့ဒီမှာ spironolactone ရဲ့ role ကိုသူတို့ highlight လုပ်ထားတယ် it can significantly reduce the blood pressure in patients especially in patients with resistant hypertension control လောက်ခက်လာတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မှာ trap ပေါက်ကလေးတစ်ခုရှိတာ spironolactone ကိုမမေ့သင့်ဘူးပေါ့ ras inhibitor စီရဲမှာသူဒီလဲတခုအနေနဲ့ပါတယ်ပေါ့เนาะနောက်တစ်ခုက ACEI တယောက်ပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ ARB တွေပေးကြတယ်ကျွန်တော်တို့လူနာတွေဆရာတို့ clinic တွေမှာအများကြီးလာကြတယ်တချို့တပတ်အတွင်းမှာ pressure တိတိတာကြတယ်တချို့နှစ်ပတ်နေလဲမကြောက် 6 weeks နေလဲမကြောက်ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ polymorphism genetic polymorphism ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ study မလုပ်နိုင်တယောက်နဲ့တယောက် response တွေမတူအခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာခံနေရပြီလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့စီက recurrent stroke တွေအကုန်လုံးဒီကျွန်တော်တို့ trust မရှိတော့တဲ့အခါမှာလူတွေအားထွက်သွားတယ် aspirin ပေးထားတယ် clopidogrel ပေးထားတယ်တချို့ clopidogrel ပဲပေးထားတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ तू က friendly ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီမှာယူရီးယားကပြန်လာတဲ့လူနာတိုင်းဒီ clopidogrel အတွက် genetic polymorphism လူတိုင်းနှီးပါအောင်စမ်းတယ်Southeast Asian population မှာ round about 45% လောက်ဒီ clopidogrel resistance ဖြစ်နေဒါသွားတွေ့ဆို clopidogrel ပေးထားပြီးမဲ့အဲ့ဒီလူနာဒီ stroke ရဒါဟိုသူတို့ကအသာစီးယူသွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ treatment guideline တွေသူတို့နည်းနည်းလေးအားမရတာတွေရှိလာထိုနည်းတူစွာပဲကျွန်တော်တို့ပေးတဲ့ ACEI နဲ့ ARB တွေမှာလည်း genetic variation ရှိနေတယ်ဆိုတဲ့ concept လေးကို message new message နေနဲ့ကျွန်တော်ပေးချင်တာပေါ့အဲ့တော့တတ်နိုင်လို့ရှိရင်ဒီ polymorphism စီ genetic variation စီကိုကျွန်တော်တို့တွေရှာနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်လူနာရောဖြင့် ARB နဲ့ပိုသင့်တော်တယ်ဘယ်လူနာရောဖြင့် ACEI နဲ့ပိုသင့်တော်တယ်ဆိုတော့ဟာလေးတွေထွက်လာနိုင်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုတော့ personalized treatment strategies လို့ခေါ်တယ်အရင် advanced ဖြစ်တဲ့အတိုင်းပြည်တွေမှာတော့လုပ်နိုင်ပြီသို့တော်လည်းကျွန်တော်တို့လည်းတစ်ချိန်ချင်းလှုပ်လာနိုင်ပွဲရာရှိရယ် future ဆိုတော့ဘယ်သူမှ predict လုတ်လို့မရဘူးပေါ့နော်မနေ့ရက်ရင်ကျွန်တော်စင်ကာပူက Prime Minister အသစ် Lawrence Wong ပေါ့ဒီအပိုင်းတွင် PM နှစ်ယောက်အပြောင်းလဲရှိတယ်ယူရီးယား PM အပြောင်းလဲရှိတယ်အဲငငယ်ချောချောလေးကျွန်တော်မျိုးသမီးကနောက်ကရှုနေတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်သူ့ကိုမကြည့်ရဲဘူးနည်းနည်း skip လုပ်လိုက်ပြီးတော့စင်ကာပူ PM ရဲ့မိန့်ခွန်းကိုပဲကျွန်တော်နားထောင်လိုက်တာပေါ့နော်ရက်တရအတွင်းမှာသူဘာတွေလုတ်ခဲ့လဲဆိုတာ reflect ပြန်လုတ်တာပေါ့ဆိုအဲ့မှာသူပြောတာ mega trends သုံးခုသူပြောသွားတယ်။လာမယ့် decades အတွင်းမှာ Southeast Asian population အနေနဲ့ကြုံတွေ့ရမယ့် mega trends သုံးခုကနံပါတ်1ကတော့ digital technology and AI အဲ့ဒါမသိလို့မရတော့ဘူးတဲ့။နှစ်ကတော့ environmental health sustainability of the environmental health နံပါတ်3အချက်ကတော့
rise of Southeast Asia in the world. ไอ้ 3 ချက်ပြောသွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ future ကဘယ်သူမှ predict မလုပ်နိုင်ဘူးအရင်မြန်နေတယ် AI ဆိုတာဒီကဘာလုံးမှာဒီနေ့ပေါ်တယ်နောက်နေ့ကျွန်တော်တို့စီမှာချက်ချင်းသုံးနေနိုင်ပြီအဲ့တော့ဒီပြောတဲ့ genetic variation ဆို polymorphism ဆို တစ် ချိန် ချိန် မှာ ကျွန်တော်တို့လှုပ်ချင်လှုပ်လာနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒါလေးတွေလည်းကျွန်တော်တို့အစ်စ်ပေါ့နော်ဒီနေ့ဆိုရင်တော့ hypertension ကတခါလာလဲဒါပဲတခါလာလဲဒါပဲဖြစ်နေတော့ရှာဖွေလိုက်တဲ့ခါမှာဩဒါလေးတော့ဒီတစ်ခေါက်တည်းမှာထည့်ပြောသင့်တယ်ဆိုတဲ့အတွက်ဒါလေးကျွန်တော် share လုပ်တာပေါ့နော် နောက်တစ်ခုကတော့ novel pharmacological approaches ပေါ့ RNA ဆိုတာကျွန်တော်တို့နဲ့ယဉ်နေပြီးသားပါ angiotensin receptor nephrolysin inhibitor especially in patients with heart failure with reduced ejection fraction အဲ့လိုလူတွေမှာကျွန်တော်တို့သုံးတယ် sacubitril နဲ့ valsartan နဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့လိုဆေးသည် may also benefits in managing hypertension သွေးရိုးအတွက်လည်းအသုံးတည့်လာပြီး with or without heart failure ဆိုတော့ coming future မှာ RNA လေ incorporate ဖြစ်လာနိုင်စရာရှိတယ်ဆိုတဲ့ prospect လေးကိုဒါလေးကိုကျွန်တော်တင်ပြခြင်းပါတယ်နောက်တစ်ခုက SGLT2i မှာအားလုံးသိပြီးသားပါကျွန်တော်တို့တွေလည်းဒါအခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ liberally သုံးနေတယ်လို့တော့ပြောလို့ရပါတယ် every clinics every diabetic patients is on SGLT2i inhibitors ပါကြောင့်လည်းသူကလည်းကောင်းခြင်းနေ တချို့လဲ၃ခက်ပြလို့ပြောတချို့လဲ၅ချက်ရှိတယ်ပြောတယ်တချို့လဲ၇ချက်ရှိတယ်ပြောတယ်မျိုးစုံပြောကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာမှ sugar ကြတာအပြင်ကို renal preservation ရတဲ့ပြင်ကိုသူဒီလဲ blood pressure lowering efficacy ရှိတဲ့အတွက် attractive option for the hypertensive patients with diabetes or CKD difficult to control hypertension ဖြစ်လာတဲ့ခါမှာသူဒီလဲ outlet လေးတစ်ခုအနေနဲ့ SGLT2i inhibitors တည်းရဲ့ role ကလာမဲ့ decades တွင်းမှာ ကျွန်တော်တို့တွေ trials ဒီ evidence based ဒီလိုနေရာတွေမှာတင်ပြဖို့အလားအလာတွေရှိတယ်ဆိုတာ ထုတ်မြင်သုံးသပ်လို့ရတာပေါ့နော် နောက်တစ်ခုကတော့ 2013 လောက်တည်းကသူတို့တိုင်းပြည်တွေမှာတော့ studies လုပ်တယ် endothelin receptor antagonist ကျွန်တော်တို့စီမှာတော့မျောမျောများများမသုံးသူတို့လည်းမျောမျောများများမသုံး ဘာလို့လဲဆိုတော့ behind the curtain reasons ကတော့ နောက်ွယ်က support လုပ်မဲ့ pharmaceutical ရဲ့ support မရှိရင် guidelines study စီထဲမှာ incorporate လုပ်ဖို့ဟာအလွန်ခဲယဉ်ပါတယ်။ဒါဘာကိုပြန်ကြည့်ရင်သိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ ADA 2023 2024 2023မှာသူတို့ဒီ empagliflozin ကိုတအားထန်းတင်တာပဲ။ဒါပေမဲ့ behind the curtain မှာဘယ်လိုသွားလဲမသိဘူး။circular အသစ်ထပ်ထွက်ရတယ် extension အသစ်ထပ်ထွက်ပြီးတော့ depa ကလည်း renal failure ရှိတဲ့လူတွေမှာကောင်းပါတယ်ဆိုပြီးလိုက်ပြင်ရတယ်။ so dari ya guideline ni naingan daga guideline ni ye nau kwe ma le dilo let mae ri ya raw shi ni da bo no so endothelin receptor antagonist ka raw tu ye nau kwe ga let mae ya a ne bon ya de tei pi raw popular raw phit ma la u do le potential role in resistant hypertension ga raw pi ja paw shi ni de so de twet da di le myaw myaw mya mya study si lou la yin chano ro ri the twin swe nwe pyo so ja ya me medications to khu a ne ne pa la we ya shi de bo နောက်တစ်ခုကဒီနှစ်သွားတက်တဲ့ ESH 2024 မှာအလွန်ပြောတာ renal nerve denervation ပဲတအားပြောတာပဲ symposium တိုင်းဘယ်အခန်းဝင်ဝင်ဒါပဲပြောနေကြတာတွေ့တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့မကောင်းဘူးလားဆိုတော့ကောင်းတော့ကောင်းတယ် success rate ဒီလောက်ရှိလားဆိုတော့ success rate တော့လေအကောင်းကြီးတော့မရှိပြန်သို့တော်လေ pressure 220 120 ရနေတဲ့လူနာကို 160 လောက်ရောက်အောင်တော့ချပေးနိုင်နေဆိုရင်တိတ်မဆိုးတော့ ကုနာပြောတဲ့ systolic 10 ကြာသွားတိုင်း diastolic 5 ကြာသွားတိုင်းအာနိသင်တွေရှိနေတယ်ပေါ့နော်အထူးသဖြင့်တော့ resistant hypertension မှာပဲကျွန်တော်တို့သုံးတယ်သို့တော်လည်းသူ့မှာလည်းသတိထားရမယ့်အချက်ကလေးတွေဟာ eGFR values လေးတွေရှိရင် less than 45 အောက်ရောက်လာရင်တိတ်မလုပ်စေချင်တော့ဘူး 30 အောက်မထူးဘူးမလုပ်ပါနဲ့တော့လို့ပြောတယ် potassium more than 4.5 လို့ပြောတယ်တချို့ studies က more than 5.5 လို့ပြောတယ် အဲ့ဒီတဲ့ကြောင့် renal nerve denervation မလုပ်ပါနဲ့လို့ပြောတယ်ပေါ့နော်လုပ်တဲ့ techniques တွေကတော့အများကြီးပါအရင်ကျွန်တော်တို့ webinar စီမှာလည်းတင်ဆက်ခဲ့ပူတဲ့အတွက်အသေးစိတ်တော့မပြောတော့ဘူးပေါ့နော်အကျန်းမရဖြစ်တော့ renal nerve denervation ကိုနှစ်မျိုးကျွန်တော်တို့သွားလို့ရတယ် ultrasound guided နဲ့သွားတာရှိတယ် guide wire နဲ့သွားတာရှိတယ်ပေါ့နော်သူဒီလဲ studies တွေလုပ်ထားတယ် spiral hypertension on met trials ရယ် radiant hypertension trials ရယ်အဲ့ဒီမှာတော့ significant blood pressure reduction ရှိတယ် maybe a valuable tool in managing resistant hypertension အဲ့တော့သူ့ရဲ့နေရာလေးကတော့နေရာတစ်ခုမှာတော့ရှိနေကျွန်တော်နဲ့ရင်းနှီးတဲ့ cardiologist intervention cardiologist colleague နဲ့ကျွန်တော် discuss လုပ်ကြည့်ဘူးတယ်
ยังนี่บ่อ่อมเหมือนเสียอะไรดีมาหลุดๆลงนี่แหละดีดีตบอดยาเลยรอชื่อได้ด้วยจนเราตึกต่ออากูรู้ไม่อยากเลยบ่เนาะนอกตะคูก็เราคุณน่ะပြောแก่เนี่ยซิงคโปร์ Prime Minister Lawrence Wong ပြောတယ်လို့ပဲดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ยAIอ่ะเดลี่ไลฟ์เจ้ามาไม่ป่าลุไม่ย่าတော့ไม่ป่าลุไม่ย่าတော့นี่တိုင်းป่าတော့ดีสตอรี่ဆိုရင်အဲโอเวอร์อ่ะ2016လောက်ထဲอ่ะသူတို့ပြောနေอ่ะ Management of Hypertension မှာ Mobile health application စီတော့မယ် blood pressure မှာတိုင်းလိုက်မယ် ကိုယ့်ရဲ့ handphone နဲ့ bluetooth နဲ့ချိန်ထားတယ် ကိုယ့်ရဲ့ handphone ထဲမှာကိုယ့်ရဲ့နေ့စဉ် data ညမနေ့တိုင်းသမျှအကုန်ပါနေမယ် ကိုယ့်ရဲ့ GPU အဲ့ဟာလှမ်းပို့မယ် wearable devices တွေ remote pressure ကိုအဲ့လိုမျိုးမတိုင်းခြင်းဆိုရင် 24 hour blood pressure variation ကို fingertip လေးမှာတတ်ထားလို့ရ remote wristband မှာတတ်ထားလို့ရ အဲ့ဒါနဲ့ ကိုယ့်ရဲ့ GPU လှမ်းပို့ပြီးတော့ telemedicine approach နဲ့သွားရမယ် အဲ့ဒါဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ smooth ဖြစ်တယ် timely intervention သွားလို့ရတယ် real time သွားလို့ရတယ် ဆိုတော့ဒီလိုမျိုး technology တွေကို integrate လုပ်ပါတယ် ကျွန်တော်တို့တွေ people ဝင်နေပဲသွားနေလို့မရတော့ paperless system တခုခု reporting system တခုခုကို technology တခုခု interface တခုခုနဲ့သုံးရင်ပုံမကောင်းမွန်တဲ့ blood pressure control တွေများခုနပြောတဲ့ 3 လအတွင်းမှာမြန်မြန်ကျသွားနိုင်အောင် advice ပေးရတာ timely advice ပေးတာဖြစ်တဲ့အတွက် ပိုပြီးကောင်းလာမလားဆိုတဲ့အတွေးခေါ်တွေရှိတဲ့အတွက်ဒီ technology တွေကို integrate လုပ်ဖို့ဆိုတာလေအားကောင်းမောင်းတန်ပြောလာကြတဲ့အပိုင်းလေးတွေမှာရှိတယ်ပေါ့နော် ဒါလေးတွေက 2024 အတွင်းမှာပိုပြီးတော့ကြဲကြဲလောင်လောင်ပြောလာကြတဲ့အခန်းကဏ္ဍတွေပေါ့လေ အဲ့တော့နောက်တစ်ပိုင်းကတော့ sartans and hypertension ပေါ့ အခုကတော့ကျွန်တော်တို့က hypertension ကိုဘယ်လိုရှုမြင်သုံးသပ်သလဲ နောက်လာမယ့် 10 နှစ်မှာဘယ်လိုအပြောင်းအလဲလေးတွေကြုံတွေ့လာနိုင်လဲကျွန်တော်တို့ဘက်က challenges တွေဘာတွေရှိသလဲ any challenges တွေကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်အထိပြင်ဆင်ထားရင်ကောင်းမလဲဒါလေးတွေကျွန်တော်တင်ပြခဲ့တာပေါ့နော် including the polymorphism စစ်တဲ့ကိစ္စမျိုး telemedicine နဲ့ mobile health application တွေသုံးတဲ့ကိစ္စမျိုးတက်နိုင်တဲ့အုပ်စုပေါ့ရှိနိုင်တဲ့အုပ်စုအားလုံးကို coverage မလုံနိုင်လို့မလုံဘူးဆိုပြီးထားရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပြတ်ကြံခဲ့မှာပေါ့နော်လုံနိုင်တဲ့အတိုင်းအတာတွင်လုပ်ဖို့တော့ကောင်းတာပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ ဆေး တွေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး pharmacological management မှာဒီနေ့ highlight လုပ်မှာတော့ ARBs ပေါ့ sartans and hypertension ဒီခန်းထဲမှာပဲ ပြောခဲ့ဘူးပါတယ်အားလုံးလည်းတချို့လည်းမှတ်မိအောင်ပဲထင်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ for the sake of the junior colleagues တွေပေါ့နော် renal angiotensin aldosterone system ရဲ့အလုပ်လုပ်ပုံလေးပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာ ACI ပါမယ် ARB ပါမယ်ဒီ DRI ဆိုတာကြီးကတော့ကျွန်တော်တို့အတွက်သိပ်မရှိဘူး ACI ARB MRA ပေါ့နော်ဒီသုံးခုကိုအဓိကထားပြီးကျွန်တော်တို့ကသွားကြတယ်သွားကြတဲ့အခါမှာ ARB ရဲ့ effects ကိုကြည့်လိုက်တော့ angiotensin 2 effects ကိုကြာစီတယ် aldosterone ညော့စီတယ် ADH ညော့စီတယ် သူရဲ့ mnemonic လေးတိုင်းမှာပဲ R for resistance vessel တွေရဲ့ capacitance ကိုကြာသွားစေတယ် blood volume ကိုကြာသွားစေတယ်ဆိုတော့ဒီကောင်းကွက်သုံးကွက်ရှိတော့ ARB တွေရဲ့ clinical implications ဘယ်လိုနေရာတွေမှာသုံးတယ်လဲဒါအတူမှာရနိုင်တဲ့ကောင်းကျိုးတွေပေါ့နော် systemic vascular response ကြာသွားတယ်တစ်ဖက်မှာ cardiac output ကိုညော့သွားစေနိုင်တဲ့အတွက်အဓိကအခြေခံ 4 နေရာမှာကျွန်တော်တို့တွေက ARB ကိုသုံးကြတယ် not only ACE ARB လဲကျွန်တော်တို့သုံးတယ်တစ်က hypertension နှစ်က heart failure သုံးက coronary artery disease and myocardial infarction 4က renal disease အဲ့ဒီ 4 ချက်အတွက်ကျွန်တော်တို့တွေ ARB ကိုသုံးကြတယ် so also the same thing applied in ECI ဒါလေးသုံးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ antihypertensive efficacy လေး memory ပြန် recall လုပ်လိုက်ရင် ARB တွေဒီမှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် systolic blood pressure ကြတဲ့နှုန်းကတော့အသာဆုံးပဲ diastolic ကတော့သူဒီမဆို beta blocker နည်းနည်းလေးစွာကျင်တယ်ပေါ့နော် and then ccb နည်းနည်းလေးစွာကျင်တယ် so overall ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့အားလုံးထဲမှာ arb တွေဒီ blood pressure lowering efficacy မှာနှာတစ်ဖြားတာတယ်ဘာလို့ဆိုကျွန်တော်တို့ကနှာတစ်ဖြားလို့ပြောရလဲဆိုကောင်းကွက်ကလေးတွေကနည်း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 လေးတွေ တခုချင်းတခုချင်းစီမှာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဒံပေါက်ဆိုင်နေသွားသလိုပဲနီလာဒံပေါက်ဆိုတမျိုးကောင်းကြိုက်ဒံပေါက်ဆိုတမျိုးကောဒံပေါက်တော့ဒံပေါက်ပဲဒါပေမဲ့နည်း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 တော့ကွာတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုအရသာလေးတွေတော့ရှိတယ်အဲ့တော့ ARB ကိုပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အများဆုံးသုံးခဲ့ကြတဲ့ losartan the first developed ARB in 1986 ကျွန်တော်တို့ဆိုဒါ high school ကျောင်းသားဘဝပဲရှိသေးတယ်အဲ့ဒီမှာ losartan စပေါ်ပြီးသုံးကြပြီ 1990 valsartan candisartan arbisartan ပေါ်လာတယ် 91 မှာ telmisartan ပေါ်လာတယ်
Tell me sudden polar gin the ARB ma a chokwe the cool. Pissy get it. Tell me sudden mapogin a tigaro, sudden see along a 24 hour blood pressure control, a figgy silo hamu. And then urine ma microalbuminuria jazzy de tatimu. Plus metabolic benefits in addition to the blood pressure lowering effect. Dario. Tell me sudden porre sabi erari genoru piola nine. So tell me sudden the ARB a chokwe de kuma, a ye jire medicine de kuni ne palare. 92 la maro tamu twate, genoro, matombu, the kamale, matuibu, ipo sudden ne. Daro te matijau, no? 95 la ma, omi sudden tatwate. Nenele, oh, down in chete. Omnisuddenly blood pressure variable D look or 24 hour blood pressure variable D. Totally tain nine sure anything she is or studies here tweeted to the lay popular piderema palare. A kuna so are on natal satit maro 1, 2, 3, 4, 5. Fifth G Pedro, fifth generation ARB de maro, a self sultan so be polar. So, Shima le kuna biodu, dambaudi am ya ywe. Balu dambaudi at the tatwa lale. Quality matura lirishi. Essence salden nago. Kuna shima dimbagere, valsadan, candisadan, arbisadan, telmisadane, barimia qualu, at the tatuara lelu. Majinzia shida, no? Shima doromia pizum, bievive. Valsadan so in cardiac adre, candisadan so in cardiac dragone, telmisadan so renal dragone. Tari Pike Vima Palu Mia Isil Sadden you tap your fifth generation in a toarale sure. Now pine pio jamerema daliro pala mabono. So Chilai Lushin, before the era of the Isil Sadden ma, daytime blood pressure reduction Chilai do. Omni Sadden Gani Salaide, Los Sadden Doare. So in systolic pressure chare no nga, Omni Sadden the Dorogone. Dutia Laida di Dima. RB certain the Dorokaone, low certain the two now ma lighted. Diastolic blood pressure male, omni certain kaone dome, two now lighter RB certain. P and no, tell me certain nga diastolic blood pressure jarre nia ma jarro dua, neneli taro avian yobo, no? So, not a pia lirishi. Tony do zoabe, nighttime blood pressure reduction, g lighto, omni certain ngaro, alone ma, tema, she nida ywe. Tabeme systolic ma so yin tu naw ma rb sudden kat lai la de candy sudden kat lai la de tell me sudden kat lai la de nya bet ma pressure ja de nou a nya bet ma diastolic ja de nou wo ji lai yin omni sudden bi yin candy rb sudden lai la de bi yin tell me sudden lai la de ne ne ro shou twi da bo no bi yin no di slide si bian ji lai yin no shin ma de todo le significantly p value ro yan ji ma twat bu So, the daytime, nighttime, are on the suit. Do the swazo, so the Kunakuro general Matabu Durabo. Not Kuaro last 4 hour BB reduction, generalua chowta, stroke go chowde. Stroke a sepe tabido, eddy say action, wear off pitware chema, pressure control me yao. To the pin, 24 hour efficacy machine series way, not the neat early morning mass, blood pressure, such pido, eddy chema. Stroke de yajare, margare infarction de yajare, do the pin toilet doani de che, strain low light de che, ma yaro. Last 4 hours, BB reduction nago. Disiri b time, blue tena, and a gilaido. Omni sudden garo, systolic or diastolic or to line it. Etu nama, tell me sudden kalaila. Etu nama, RB sudden kalaila. No, so, omni sudden ye, tell me sudden ye, RB sudden ye yaro. Itonguaro, Shinari Rima, Toani Resura, Genoru Miarebo, no? Valsaden or Genoru Valsaden epa then, cardiac remodeling epa de Vigenoru Sasabi Biojarari, she. Valsaden lette suido mahobubo, in terms of blood pressure reduction epiomesueno, fourth laudo to the lightning. 24 hour BB reduction average go chilai de kamale, Nasalina y bachale lo, pressure go nye on tainta nineteen. Dagu Blood pressure variable D O minimized low nine elu core. Nasa lina idema systolic diastolic go tan enemia fixed pinne on yeni on tena nine adi
all me sudden nga fast be tu naw ma rb sudden light de tu naw ma tell me sudden light de so ra o jano ru tui da before the errors of the azil sudden mo no so ro azil sudden po la ro shi thamya a kon ne jano ru ma lout do ခု na shi ma pyo kae thamya a long ne ma number 1 phit khe de all me sudden ne be tu shin ne shin lite de ka ma blue study se ya a phit twat ma le 2018 American Journal of Cardiology ma thru publish lout thar de azil sudden 40 pe de ousu shi de di awa yang a phyo le azil sudden 80 pe de ousu shi de omnisudden 40 milligrams pe de ousu shi chi do population na myo long ko san ji de da kuna chanaw pyo de polymorphisms ko chaut de twet black population ma san ne white population ma san ne ka ma te ja ra azil sudden 80 ya ro na myo sa long ma systolic blood pressure baseline ga ni 6 weeks ja de chein ma to to ji ko ja twa si de so ra ko twa twet de So also is true for the azil sudden 40 milligrams as well. Dima omisudden nga ro azil sudden 40 ne omisudden 40 shin ne ka ma azil sudden law omisudden di ma cha nai mu. Po ti da ra black population ma ro po bi significantly tu ya. White population ma ro taik ayan ni ma kwa u bo. So ro in terms of systolic blood pressure hypertension pyo ja sadan so yin azil sudden di omisudden te po cha nai ne so ra hu di 2018 American Journal of Cardiology publish lout thar de a phi ya chano ru ti ya naw tuk ko ga systolic tin be la ba chang le chano ru pressure set point ni pyo de ka ma diastolic ko le pyo wa de systolic tuk de focus lout lo ma ya hu diastolic ko le focus lout ba so ro baseline ne 6 weeks ma systolic plus diastolic efficacy ri ko chi de kuna lo be azil sudden 40 80 ne omisudden 40 ko chi de systolic 140 aw yauk chin diastolic less than 90 aw yauk chin 120 80 win chin yauk phu ma lwe u da chang chano ru ye first target di 140 90 140 aw 90 aw yauk de au su shin lite de kha ma le even azil sudden 40 is better than the omisudden 40 so ra twa twi 80 ya raw ma byo ne raw bo no tu wa a paw song ma thwet ni raw အဲ့တော့သူဒီ systolic တင်မကဘူး both systolic and diastolic blood pressure baseline and then 6 weeks သူဒီ still ကောင်းနေသေးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရနောက်တစ်ခုက cornerstone နေနဲ့တော့ ACI ARB လိုအပ်ရင်ကျွန်တော်တို့က compelling indications ရှိရင်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒို remote hypertension guideline တွေမှာကျွန်တော်တို့အများအားပြောပါတယ် stage 2ဖြစ်ပြီဆိုရင် dual combination စီပေးရတယ်အဲ့ဒီခါမှာသူဒီamlodipine နဲ့လုတ်ထားတဲ့ studies တွေလည်းရှိပါတယ်သို့တော်လည်းဒီနေရာမှာတော့ကျွန်တော်က thiazide နဲ့လုတ်ထားတဲ့ studies လေးတွေကိုနည်းနည်းပြချင်တာပေါ့နော် acetylsalden နဲ့ clothalidone ရယ်တစ်ဖက်က omisudden နဲ့ hydrochlorothiazide ရယ်သူတို့ studies တွေလုတ်တဲ့အခါမှာ acetylsalden plus diuretics group ပေါ့40နဲ့တွဲတယ်80နဲ့တွဲတယ် omiga 40နဲ့25နဲ့တွဲတယ်အဲ့ဒီမှာလည်း40 plus diuretics ကကျန်တဲ့ဟိုဘက်က omisudden plus diuretics တဲ့ systolic diastolic blood pressure ကျစီတဲ့နှုန်း at the end of week 12မှာ significant data ထွက်တယ်ဆိုတာတွေ့ရဆိုတော့ acetylsalden ဘာကောင်းတာလဲ blood pressure lowering efficacy မြန်မြန်ရတယ်များများကျသူ့ရဲ့ကောင်းကွက်ကတော့အဲ့ဒါပဲကျွန်တော်ခုနပြောသလိုတစ်ခုချင်းစီမှာသူ့ရဲ့အားသာချက်ကလေးတွေရှိတယ်သူဒီဘာအားသာလဲဆိုရင်မြန်မြန်ကျစီတယ်များများကြစီတယ်ကျွန်တော်တို့လူကျင်တဲ့3လအတွင်း target ကိုမြန်မြန်ရောက်ဖို့အတွက်3နိုင်တဲ့ vehicle တစ်ခုကျွန်တော်တို့အတွက် valuable vehicle တစ်ခုဖြစ်လာနိုင်တဲ့အနေအထားလေးမှာရှိရယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီ azil sudden နဲ့တခြား ARB RAS blocker စီအကုန်ရှင်ကြည့်တယ်ဘာတွေပါပါလဲဆိုတော့ ACE ရိုင်းနေလဲပါတယ် mineral corticoid နဲ့တော့ရှင်တယ် weight တန်းချင်းတော့မတူ mineral corticoid ကငကိုရဲရမှလောက်ကြီးတော့ကြစီတာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် whatever it is အဲ့တော့ဒီမှာ azil sudden အပြာလေးက40အနီလေးက80 other ras blockers ECE ရိုင်းနေပါမယ် other ras blocker 2ကခုနပြောတဲ့ spironolactone တို့ eplerenone တို့ finerenone တို့ဓာတ်တွေပါတယ်အဲ့တော့ကြီးလိုက်လို့ရှိရင်သူဒီငကိုယ်ရေကမှ ARB တွေဒီ ECE ရိုင်းထက် blood pressure lowering efficacy ကတော့ပိုတာတယ်ဒီမှာလဲ azil sudden ဒီတခြား ras blockers တွေအားလုံးထက်ရှင်လို့ရှိရင်blood pressure lowering efficacy ပူတာတယ်ဆိုတာကိုလည်းတွေ့ရတယ်ဆိုတော့
not necessarily with the omisadan, but it's also true in other studies with the RAS inhibitors. Dale consistent phit ni de so le facts li wo jano share lut chin na bo no. So lo tu ne patat de clinical trials si ba ri mya lut thar ra shi le. Da le jano googling lut ara bo no. Digital technology ne AI wo jano ru myet chi pyat lu myaw. Sincerely wen kan ya jano da AI wo me lai da. No ChatGPT ma di azisadan ne patat de key clinical trials si nga wo pyo san ma so lo ro ne twat cha la. Ai de ya jano tin pya da ba. Along that apply lu lu ya phone nai ma ChatGPT thae da bi swae ji lai aku jano pyo de ya ri akon ba lai no so ro tong ma ChatGPT tong thin ma dai no tong thin ma so tik ka ro oles po omisadan ne azacitidine ne khu shin da de double blind randomized control trials patients with mild to moderate hypertension results ka azacitidine 80 mg provided greater reductions in systolic blood pressure compared to omisadan 40 after 24 weeks. Da jaw mulo tu di superior efficacy shi de so ra o di OLS study double blind randomized control trials. Trials e pyo de ka ma junior si shi de twet jano lu ga phit nai randomized RCT ri o po bi lo u sa pi bi lo ai de ya ya de data ri. Ai ma ma double blind lou nai ne data ri so yin po bi lo ko twet strong tip de yu tin ne bo no. Naw tuk ko ga ro valsadan name jo valsadan ma valsadan ma kaw mu ma pyo u jano lu pyo kae bi bu ba. Omisadan le pyo kae bi bu da telmisadan le pyo bu da be do so le khuna pyo dilo nila taste le lo chin yin nila dan baw the chano ro win sa me kaung chai taste lo chin yin kaung chai dan baw the chano ro win sa me luna ro ba jwe ya mle ko a ko sin sa ma bo no so val study ma ro valsadan ne azacitidine to di du so be multi center randomized control trials moderate to severe hypertension 40 80 na myo lo thong da de valsadan ကိုဘယ်လောက်အထိတိုးထားလဲဆိုတော့ 320 mg စီတိုးထားတယ်ကျွန်တော်တို့စီမှာသုံးတာ valsadan ဒီလုံအောင်ကျွန်တော် 80 160 အဲ့ထက်ကျော်ရင်ကျွန်တော်တို့သိပ်မသုံးကြတော့သူက 320 အထိတင်ထားပြီးကြည့်တဲ့နေရာမှာတော့မှာပဲ is it valsadan 40 နဲ့ 80 ਆ သူ့ထက်ပိုပြီးကျစေတယ်တဲ့ more effective than valsadan in reducing the blood pressure ဆိုတာကိုလည်းဒီ study စီကတွေ့တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ combination with clotalidone ဒါကတော့ခုနပြောခဲ့ပြီးသား studies ပေါ့နော်ဒါလည်း is it valsadan နဲ့glutalidone နဲ့ပေါင်းလိုက်ရင်တခြား certain plus tyrosine-like diuretics တခုပေါင်းတာတဲ့ blood pressure efficacy ကတော်တော်ကြီးကောင်းတယ်ဆိုတာကိုသွားတွေ့တာပေါ့နော်ဆိုတော့ key message နေနဲ့ပေးရရင်တော့ azacitidine က it's a potent and effective ARB for the management of hypertension ကောင်းကွက်က superior blood pressure lowering capabilities compared to some other ARBs သူ့မှာနောက်ထပ်လူသိနေတာလေးတခုရှိသေးတယ်အဲ့ဒီလူသိနေတာလေးက tell me certain မှာရှိတယ် people gamma agonist activity ရှိဒါကြောင့် tell me certain အကြောင်းပြောတိုင်းပြောတိုင်းကျွန်တော်တို့က metabolic syndrome ရှိနေတယ်လူတွေမှာဆိုရင် tell me certain ဒီအထူးသင့်တော်တယ် hepatic triglyceride level ကိုတိတိတသားကျစေတဲ့အတွက် fatty liver ရှိလို့ရှင် tell me certain ကိုဒီ people gamma agonist activity လေးရှိနေတဲ့အတွက် metabolic syndrome patient တွေမှာကောင်းနေဆိုတဲ့ဟာကိုသူသွားတွေ့တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော် slide လေးမြင်စီခြင်းလို့ခဏလေးစောင့်ပါဆိုတော့ပြီးရင်တော့ take home message ရောက်ပါပြီအဲ့တော့ take home message မှာတော့ကျွန်တော်ပေးခြင်းတဲ့ number 1ကတော့ role of ARBs inhibitors are well established and foundational ဟာဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဆရာကြီးတို့ဆရာမကြီးတို့အမြဲသုံးနေကြဖြစ်တဲ့အတွက်ထူးထွေထပ်ပြီးတော့ share လုပ်ဆရာမရှိဘူးပေါ့သို့တော်လည်းemerging pharmacotherapy ဆဲမှာ RNE လာမဲ့၄-၅နှစ်အတွင်းပါလာနိုင်တယ် SGLT2i ရောသုံးတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ for the purpose of
lowering of the blood pressure ဒီ ਦੇ အနေနဲ့ ပါလာပွဲရာ လေး တွေ ရှိ တယ် endothelin receptor antagonist မြေတောင် မြောက် ပေးမဲ့ လူသာ ရှိရင် တက်လာပွဲရာ ရှိ တယ် renal nerve denervation တယောက်တယောက် ကို ဗမာပြည်မှာ 380 လောက် တော့ ကုန်တယ် ပြော တယ် ကျွန်တော် မေး ကြည့် တော့ လူတိုင်း တော့ မဖြစ် နိုင် လေ ဒါပေမဲ့ case selection မော် မူ တည် တယ် ကျွန်တော်တို့ affordable လဲ ဖြစ် တယ် လုပ်ဖို့ လဲ သင့် တဲ့ လူနာ ဆိုရင် we should try နော် ဒါ လေး လာ တယ် နောက် တစ် ခု ကတော့ technology အဲ့ဒါလည်း အဓိက ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ပေးခြင်းတဲ့ message ထဲမှာ technology ကို ကျွန်တော်တို့တွေ သုံးကြပါတော့ နော် daily clinical life ရံပန် ရံခါမ မဟုတ်ဘူး daily clinical life မှာ ဒီ technology advance ဖြစ်လာတာတွေကို integrate လုပ်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ လူနာတွေရဲ့ patient safety quality improvement ဒါတွေအတွက် ကျွန်တော်တို့ သုံးဖို့ အထူးတိုက်တွန်းခြင်းဒါလေး ပါတာပေါ့နော် နောက် တစ်ခု ကတော့ azithromycin ပေါ့ resistant hypertension မှာ သူ ဒီ မြန်မြန် ကြာစီတယ် များများ ကြာစီတယ် ဆိုတဲ့အတွက် သူ့ရဲ့ role ကတော်တော်လေးကို တက်လာတယ် ဆိုတာလေးပြောခြင်းတယ် နောက် တစ်ခု က metabolic syndrome မှာ ခုန PPAR gamma agonist activity ရှိတဲ့အတွက် insulin sensitivity lipid profile ဒါတွေကို ကောင်းစီတယ် ဒါကြောင့် hypertension with comorbid conditions like the diabetes dyslipidemia metabolic syndrome တွေမှာ ဆိုရင်တော့ it's worth to initiate with the azithromycin at the very early first step no da myu pe si chin ne so le chang le pyo ba de no a lo a lo mat mi yaw pyan pyo ya yin no ba chang cha cha pressure cha bi so da ne chano lo wa tu ye benefits le di ya ba me systolic 10 diastolic 5 cha twa dai pyan pi lo memorize lo ya yin heart disease 40% stroke 35% cad 15% cv model d 20% ne all cause model d 10% ကြာစီနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေး share လို့ယင်ကျွန်တော်ရဲ့ presentation ကိုရပ်နာပါစေအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟောပြောဆွေးနွေးပေးသွားပါတော့ဆရာပါမောက္ခဦးဟင်းရစာအောင်အားကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင် season 600 တယောက်လာကြတော့ဆရာမများမမေးမြန်းစုံစမ်းမေးမြန်းဆွေးနွေးခြင်းအစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်ရှင် Okay ba sia yi pa ma kha u nyi ya le sa so a phai cha a pa le shin ho speaker sia phit de sia pa ma kha u hin ya sa aw sia pa ma kha u min so u do le phai cha a pa le shin ne chano lu qa session chano lu sa ba me sa lo prathama u song bo le chano pyo chin na ga do chano lu di ni ကိုပြန်ပြီးတော့ recap လုပ်ရရင်အဓိကတော့ hypertension control ကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးဘယ်လိုဒီထက်ကောင်းအောင်လုပ်ကြမလဲဆိုတော့အဥတီကျပါပဲเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီထဲမှာ azil starting ကဆရာတို့ပြောသွားတဲ့ထဲမှာတော်တော်လေးရှင်းရှင်းလင်းလင်းရှိပါတယ်in terms of potency potency မှာအခု pp အရင် starting serious ဆိုင်တော်တော်လေးပိုကောင်းတာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့ကျန်တဲ့ဒီ metabolic effects ကျန်တဲ့ဒီ the diabetes by renal protective effect cardio protective effect here the statins along are more or less the same ma no so that li shi ba de dai me le hu sia hai ya sa ma dan pao no dan pao ne sa pyo wa do be dan pao ko be ya chai le so da ga do tu ye one particular strength in statin bo no ti ya li di bo ma mu ti me tin ma de a lo ကျွန်တော် တို့ tell me certain ပေါ် လာ တော့ တော်တော် လေး သဘော ကျ တယ် ဆရာ ကြီး လည်း ပြော ကြ ပါ တယ် ဘာလို့ လဲ ဆို တော့ ကျွန်တော်က 24 hour controls ဟာ ဒီ ဟာ အဓိက ကြီး တာ အဲ့ တော့
losartan so in short acting ne ma tu a very short acting tu half like a 2 4 hours au pi twa da mai tu a raw metabolize ni raw nene cha cha li raw ni da bo no raw ai ni ya cha raw chano lu sait pu wa de di early morning cardiovascular events si morning such pite de ha ri ko prevent lou pa ma la su pi raw chano lu a tan ni ya shi ke ba raw tell me starting ga raw di starting si a long ne ma very long half life no 2 year half life ga 24 hours ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ half life ကကောင်းတော့သူကဒီ protection ပေါ့ဒီ cardiovascular risk protection ကပိုကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ရေဘူအားဖြင့်ယူဆထားတာရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ omni certain တဲ့တောင်မှဒီဟာကြော်ဖြတ်သွားတာတော့ potency ပေါ့လေ high potency ဖြစ်တာတော့ဒါ slide စီနဲ့ဆရာဟင်းရစာလဲရှင်းပြသွားပါပြီเนาะကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ hypertension control မှာတော်တော်လေးဟို unsatisfactory ပေါ့အဲ့ဒါ WHO reports ပေါ့လေကျွန်တော် 2024 မှာတော့ ESH ISH မှာလဲဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ကတင်ပြသွားတာရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီထက်ပို့ပြီးတော့အလုံးလုံးဖို့လိုပါတယ်ပို့ပြီးတော့ choice of antihypertensive လေးစဉ်းစားပါ now beyond ဒီ antihypertensive treatment ပေါ့ compliance တွေလည်းလိုတာတွေရှိပါလိမ့်မယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါလေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းဖြည့်ဆွက်ချင်တာပါเนาะအဲ့တော့ဘူမီကုန်းนี่ကိုကျွန်တော်ဆောင်ရင်းပေါ့လေတစ်ဖက်ကလည်းပြောလူရာလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ audience ပေါ့ in person တက်နေတဲ့ audience တွေကနေပြီးတော့မိကုန်းများမိကျင်တဲ့ဆရာများရှိရင်ကြိုဆိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ online မှာတော့တော်တော်များများတော့ကျွန်တော်တို့စီရောက်နေပါပြီအဲ့ဒါကြီးလည်းဆက်လက်ပြီးတော့ဖြေချသွားမှာဖြစ်ပါတယ်แกเออပြောပါဆရာဆရာဆရာကြီးလည်းအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်မေးချင်တာကဟောကဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဆရာမင်းစောဦးမေးချင်တာလीဟိုကျွန်တော်တို့ဟို24 hour own blood pressure monitoring လောက်တခါမှာတခါကြရလို့ရှိရင်ဆရာကြီးเนี่ยလည်းတခါဆွေးနွေးပွဲလုပ်ပူပါတယ်ကျွန်တော်ဇိုက်အဲဘာနဲ့ community တခုညာဟုတ်ကဲ့အဲ့မှာဆိုရင်တခါကြရလို့ရှိရင်လုံရင်းနဲ့အဆင်ပြေတာကြီးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့တော့အဲ့ဒီဟာပေါ့နော်ဒီပုံစံလေးပြပြီဒါပေမဲ့တော့တခါကြီးကျလို့ရှိရင်တို့ obstructive sleep apnea ပေါ့နော် OS နဲ့တွေ့လာတာခါကျတော့အဲ့ဘယ်လိုများဖြစ်နိုင်မလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကကိစ္စလည်းမတွေ့ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါတစ်ချက်သိချင်တာပါနောက်နောက်တစ်ခုကတော့ဆရာဟင်းရဆောင်နော်ဆရာဟင်းရဆောင်ကတော့ကျွန်တော်တို့ GP ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် hypertensive emergency နဲ့ emergency ဝင်လာတာပေါ့နော်ဒါကဝင်လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုများ how to treat the ပါလေအာဂျန်တီပေါ့နော်အဲ့ဒါရေးချည်ရဲ့ဘယ်လိုမျိုး case ဆို assessment လုပ်ရမလဲအဲ့ဒါတစ်ချက်ပြီဟုတ်ကဲ့ဆရာဦးကျော်ဝင်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာပြောတာ OSA ပေါ့နော် obstructive sleep apnea ဟုတ်ဟုတ်တော့ခုနပြောတဲ့ home တော့မဟုတ် ambulatory blood pressure monitoring ဘယ်လိုများချိန်ကြမလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ဟို actually ကတော့ဆရာရဲ့ဒါ OSA မှာ OSA လည်းတိုက်အမျိုးမျိုးရှိတယ် OSA မှာ hypertension ဖြစ်စေတဲ့အထဲမှာ secondary cause of hypertension နဲ့မှာ OSA ရတယ်ပါပါဘောเนาะဟိုဆရာခုနပြောသလို ambulatory blood pressure measurement ဆရာကျွန်တော်တို့တခါ workshop လေးလို့လုပ်ပေးဘူးလေเนาะလုပ်ပေးဘူးလေအဲ့တော့ဒီမှာတည်းကျွန်တော်ဟိုမြန်မြန်ပဲပြောသွားလိုက်တော့အားနေချက်အသာချက်တည်းရှိသူကတော့ဟိုဆရာကြီးပြောသလိုဆိုတော့ tip pot တည်းဒီမှာ finger မှာလုပ်ပြီးတော့တိုင်းနိုင်တဲ့ဟာမျိုးဆိုတော့ခုနပြောရဲ့ with the advance of digital technology ပိုကောင်းပါဘောเนาะဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ကတော့ထုံးစံတိုင်းဒီမှာပဲတိုင်းနေဟုတ်ကဲ့เนาะ20 minutes တခါတိုင်းနေဆိုသူမှာ cost လည်းရှိတယ် availability ရှိတယ်ပြီးတော့ inconvenience ပေါ့ဆရာပြောသလိုပေါ့ညပဲကြီးကြတော့ minute 20တခါထတိုင်းနေတော့ဟောကြတာပေါ့เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါနဲ့ဟိုဟာနဲ့ OS နဲ့ဘယ်လို incorporate လုပ်မလဲဆိုကျွန်တော်က sleep study ပေါ့ sleep study လုပ်တဲ့ဟိုဟာဟိုအဲ့ဒါနဲ့ခုနဆရာပြောတဲ့ဟိုဟာလေးကကောက်ပါတယ်APP ဟို APP နဲ့တွဲပြီးတော့လုံနိုင်နေเนาะလုံနိုင် if the facilities are available เนาะ if you have both เนาะဟို facilities for the sleep study and APP ရရှိတယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ကိုကောင်းတော့ပေါ့ဆရာဟုတ်ပါဆရာအဲ့မှာကို note နဲ့ dip in ကျွန်တော်က APP ရဲ့ value ကအဓိကဒီ daytime activity လုပ်တဲ့အချိန်မှာထားပါတော့ကားမောင်းနေ stress များဝိုင်းတက်သွားလာတက်သွားမှာပြီးရင်တော့ဆရာဟင်းပြောတဲ့ hypertension variability variability များလीပူဆိုးလीဟုတ်တော့ညဘက်မှာလဲ nocturnal dip in ဆိုတာရှိတယ်ဒါ pressure ရဲ့တော့တချို့က dip ပါရှိတယ် non dip ပါရှိတယ်ဒီတိုင်းပဲ stable ဖြစ်နေတဲ့လူတွေလည်းဟုတ်ကဲ့ပါဆရာအဲ့ဒါတွေကိုသိဖို့ကကြတော့ခုနပြောတဲ့ app ကလိုလာတော့ပေါ့နော်အဲ့တော့
ဆရာပြောသလိုပဲနှစ်ခုစလုံးကိုတပြိုင်တည်းပို့လုပ်နိုင်တယ်ပေါ့ဟုတ်ဟုတ်နောက်ပြီးတော့ဆရာရဲ့ကိစ္စလည်းခုနအဲ hypertension ဟိုဆရာမှာလည်း facility ရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့နှစ်ခုနှစ်ခုစလုံးရဲ့နော်ဟိုအပြုတ်တိချင်းဟိုပေါင်းပြီးလုပ်နိုင်တော့ပိုကောင်းပါဆရာနော်အဲ့မှာပို့ပြီးတော့ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဆရာမိကုံးကိုကျွန်တော်တို့မြန်မြန်လေးပဲဖြေလိုက်ပါမယ်နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ပြီးခဲ့တဲ့တစ်ပတ် Sunday ပဲမမရရအမာဂျင်စီအာဂျင်စီတွေအကြောင်းမတော်စိတ်မမျှအေးနေလဲကျွန်တော်တို့ဒီချင်းဆူနေတာရှိတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကကတော့ဆယ်ဘရယ်ဘလတ်ဖလိုးကွန်ပရိုမိုက်မဖြစ်သွားစေခြင်းဘူးပေါ့အဲ့လိုအမာဂျင်စီအာဂျင်စီဖြစ်တဲ့အချိန်မှာဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုအခြေအနေမျိုးမှာဘလတ်ပရက်ရှာကိုများများမြန်မြန်မကျအောင်တော့ထိန်းရတဲ့အနေအထားလေးရှိပါတယ်အဲ့သီယိုရက်တီကယ်လီပြောမယ်ဆိုရင်တော့
ba tou ni de si ya lo nagu taw ni ja taw si shi yin tat bi jaw pi lu ya de do remote yan go so de pi bu lu de so yin chano ru iv lipid lo lu kha myo chano ru ma pi kwin shi de bo no tacha si ro le chano ru si ma taim shi de kha ja lo ma tou mu bo ka ywe pulmonary edema shi de so yin no scenario wa kuna gdn infusion thae ra myo prisma infusion twa ra myo ne cerebral blood flow compromise ဖြစ် သွား ရင် ကျွန်တော်တို့ မြန်မြန် ချ လိုက် ရင် patient က stroke တော့ လကောင် myocardial infarction တော့ လကောင် ရ သွား နိုင် ပါတယ် ဆရာ ကျေးဇူး တင် ပါတယ် ကျွန်တော် next question last ပေါ့ เนาะ အဲ့တစ်ချက် မေး ချင် တာ တကယ်လို့ pregnancy နဲ့ gdn မှာ ဝင် လာ ပြီး တော့ gdn ပေါ့ เนาะ gestational diabetes mellitus ဝင် လာ ပြီး hypertension မှာ ဝင် လာ လို့ ရှိ ရှိ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လို မျိုး များ how to manage ပေါ့ เนาะ အဲ့ တစ်ချက် မေး ပါ အဲ့တော့ ချက် ပါ ဟုတ် အဲ့တော့ OG ဘိုင်းဖြစ်နေတာ။ဒါပေမဲ့ခိုင်ကြတော့စီကန်းတော့လာတော့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့။ဆရာမန်နေလိလိုက်ခဲ့ပါဆရာ။နောက်တော့ဆရာ။ဟုတ်။ဒီဟိုဆရာပြောသလိုပဲဆပရိတ်ကွန်ဒီရှင်းပေါ့ဆရာ။ဒါပေမဲ့ဂျန်နရယ်ဖစ်ဇီရှင်ကနှစ်ခုစလုံးကြည့်ရမှာပေါ့နော်။အဲ့တော့ဆရာရဲလို့ရဲ့ကြည့်ပြန်။နောက်ဆိုင်ဟိုဂျက်စတီရှင်းနဲ့ဒါပေမဲ့ဂျက်စတီရှင်းနဲ့ပရ
Hypertension are all to know, say, take a little take of the Mamasu. Jim previously told it, no, be time to bar, or CCP, no, and Mama Nenelo Alusino, Cassian Channel Blocker, no, CCP, and another Vita Blocker's bonus, Jahindra and Lepidola, Hypertense, emergency bono, pre eclampsia, eclampsia, when I know a magnesium about 8 out of two hour, no, Naro, condition one mutiwa, that condition the Kua. ကျွန်တော်ဖစ်စစ်ရအောင်နှစ်ခုစလုံးကိုဟိုအင်ကစ်ပင်မိုင်းပေါ့နော်ဆရာပြောလိုပဲဟိုပရက်ဂနန်စီမှာဒါယဘီတစ်စလက်ဖြစ်တာနဲ့အဲ့အတွက်လဲစကရင်လောက်အောင်မယ်ဟိုပရက်ဂနန်စီနဲ့ရှိနိုင်တဲ့စကရင်လောက်အောင်မယ်အဓိကနံပါတ်တစ်ကစကရင်နေမယ်ဆရာဆရာရှိတော့မှာအဲ့တော့တီးတော့မှာပဲဆက်သွားမယ်မန်နေဂျ်မန့်ပိုင်းနေဟုတ်ကဲ့ပါမှာပရက်ဂနန်စီအကြောင်းအင်ပါတီကူလာဖြစ်တဲ့အတွက်
ECI ARB မသုံးအောင် contraindication ကတော့ဒါတွေ junior colleagues တွေအတွက်လည်းသိပြီးသားပါနော် plus renal nerve denervation is contraindicated in times of pregnancy ဆိုတော့အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ option အနေနဲ့ရွေးလို့ရအောင်နော်ဟာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာလေနည်းနည်းလေးဖြည့်ဆွက်ဆွေးနွေးနေတာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအဓိကတော့ဒီ NCD topics နှစ်ခုမှာကျွန်တော် hypertension ရှိတယ်နော် diabetes ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ hypertension က in terms of serie နေနဲ့ပေါ့ဟို drugs တွေ ਨੇ in the near future ပေါ့လေ future မှာမရှိဘူးနော်ရှိတာလေတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလောက်ဒီ diabetes လောက် dynamic မဖြစ်ဘူး diabetes ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဆရာတို့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲတစ်ခုပြီးတစ်ခုပေါ်နေတယ် dynamic ဖြစ်နေအဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ pipeline ထဲမှာ anti hypertensive agency ကအများကြီးမရှိရတဲ့ယူရဲ့ချက်ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့စီမှာ resistant hypertension ဆိုတာတော်တော်လေးနည်းပါတယ် 10% လောက်ပဲရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စောစောပြောတဲ့ main category ဖြစ်တဲ့၄ခုပေါ့လေ calcium channel blockers နော် cornerstone ဖြစ်တဲ့ rest inhibitors beta blockers diuretics ဒီ၄ခုနဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ master plan တိုင်းဆရာမင်းစောဦးတိုင်းသွားရင်ကျွန်တော် target ကိုအချိဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဟိုဆရာဟင်းရစာပြောသွားတယ်ပေါ့ endothelin receptor antagonist ပေါ့နီဒီဟာ endothelin ဆိုတော့ very potent vasoconstrictor အဲ့တော့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့က antagonize လုပ်ရင် hypertension မှာသုံးနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ this is for the resistant hypertension ကျွန်တော်တို့လူတရာမှာ100ယောက်က resistant မဟုတ်ပါဘူး not true resistant မဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတခြားဆေးတွေကိုမျှော်မဲ့အစားရှိနေတဲ့ဒ
generally, no existing drugs, genoma, AC, ARBs, a song sheet, no, diuretics, a song, DRNA, general, target group, a cheap look, chabu, genon in a biogemare, or endothelin receptor antagonist, Masla Nasaya 2024 ma approved low life pavi, aprocitentan, to namelia, trivial, sulavem, US FDA approved low life pavi. Rajanozi Roberu, Pro Yaulam, Matiubono, Taime, Genoa, D, newer drugs, you, Muoniame, same hoba, Genoa, existing serial bono, master lupido, Genoa. Management mapoli not only pharmacological therapy but generally leshi dari ri ko chano di niya ma chong jai lo remind lo che mare ro di ma in person me me lu le pin sin ni lo chano di ma question se boli online questions are how to measure night time blood pressure re so do a sia min so u le pyo twa bi phit par le me night time blood pressure a long se win da ja ba re recently ya le no chano ru every hypertension conference ma research dia di hari bo ma be base lou ja night time blue time ne ba aro naw pai instruments si paw la ba de yin lo wa 24 hour ambulatory blood pressure monitoring lock dot ma shou thwe u bo no nya pai ni ma tat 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 de instruments si twi ya ba de da a ro da li ri tou yin no ya de bo no ABPM a ro jano small study si tuk lou khe bu ba de a da lu nge de 2000 ne lock ka so ro jano le 14 de long ya ne 24 hour bo ဒီ ဆက် ဆက် လို့ မိကုန် လေး ကျွန်တော် ဖတ်ပြ ခြင်း ပါတယ် throughout the whole day blood pressure is within normal but high blood pressure in the morning how can we adjust high blood pressure in the morning so ဒီ question လေး ကတော့ ဒါ ဆက် ဆက် ပြီးတော့ ကျွန်တော် ကြော် ပြီးတော့ မေး လိုက် ပါမယ် အဲ့ဒါ ကတော့ ဆရာ မင်းစော် ကို အရင် ဖြေ ပေး ပါလား ဆရာ ဟင်း ရသာ ကျွန်တော် လည်း ဖြေ ပါမယ် နော် အဲ့တော့ morning high blood pressure in the morning early morning search နော် ကျွန်တော် တို့ ခေါ် တာ အဲ့ဒါ okay ပါ very good question ma maybe that will let you wait to my say if you do attention conference ma now they high topic for no highlight look at topic tema power early morning low team let's rock on us if you're ambulatory are on your night go pitching on the other so the let's know my mother muriel the war or a minute yeah tari yeah then you know teacher it I is see the lens and then we no morning no pressure johnny my way so I may to know steady there or cardiovascular offensive no myocardial infarction stroke there early morning ma phit da mya de aro ara adwe le sha ja de bo sha ja lo le hu myo song theory ra myo song me shi ba de aro blue control lo ma le in short bo no phat bi pyo me so no chano aku naw pai hu paw la de no pressure sha hain ne pyo wa ba de ARB phit phit ACM phit tru ye hu 24 hour less phit de action ni di both systolic and diastolic pressure pyo sha yin pyo de less 4 hour no ara le de hu na ချေသားပြီးဖြစ်ပါတယ်ဆရာရင်ပြောရဲဆိုတော့ဒီညာထိကာဘာလုံနိုင်တယ်ဆရာပြောသလိုဆို Demisartan 24 hour ရတယ်အခုက Acylisartan ကတော့ပိုတာသွားတယ်ဗောနော်အဲ့လိုမျိုးတွေရတဲ့ဈေးတွေကတော့သူတစ်ချိန်မှာပဲအော်တစ်ချိန်မှာပဲအဲ့တော့တစ်ချိန်နဲ့ပြထားရင်သူကသူဟိုသူ့ရဲ့ဟိုဈေး action အပတ်လည်သွားတဲ့ချိန်ကြရင်ဆရာရဲ့ morning ဆာချာ control လုပ်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲအရင်တော့ကတော့ကျွန်တော်ကဘယ်လိုလုပ်ကြလဲဆိုတော့ဟိုအဲ့ဒါလည်းအများတမ်းပြီးတော့မနေ့ညဘယ်ချိန်တောက်အောင်လဲဆိုကျွန်တော်စာပြီး PG စဖြစ်တော့ ACI ARB ကပေါ်ကစပေါ့နော်ပေါ်ကစဆိုကြောက်တော့ first two hypertension ကိုကြောက်ကြတယ်အဲ့တော့ညဘက်မှာပေးကြတယ်ဆိုတဲ့ concept ပဲတစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့တော့ညဘက်ကိုပေးလိုက်ရင်တော့အဲ့တော့နောက်ပိုင်းကျ reasonable ပေါ့လေ pressure တစ်ခုကိုအဲ anyway hypertension တစ်ခုကို morning မှာပေးတယ်အဲ channel တစ်ခုကိုညဘက်မှာပေးတယ်ဒါကကျွန်တော်လုပ်လေလုပ်ထားရှိတာပေါ့ညဘက်ပေးလိုက်ခြင်းအပြင်မနေ့ကကာဘာလုပ်တယ်ပေါ့ဒါကကိုယ့်ရဲ့ reason ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်ဒီမေးခွန်းကိုကျွန်တော်ရဲ့အဲ့scientific congress conference ဒီမှာတော့သူကအဲ့လိုမျိုးမပြောဘူး night တက်ဘယ်ဘယ်ချိန်ပြီးပြီး od dose ပြီးတော့ time ဒီချိန် consistent ပေါ့နော်မနေ့ကိုပြီးရဲဆိုမနေ့ညကိုပြီးရဲဆိုတော့ညအဲ့ဒါအတိုင်းတောက်လျှောက် consistency ပြီးသွားရင်တော့ဒီ pressure ရဲ့ဟို control ကပိုကောင်းပါတယ် morning sa ဆိုတဲ့ variable တွေတဲ့ hypertension လည်းပိုပြီးတော့ control ရစေဆိုလိုတာ persistently တစ်ချိန်ထဲမှာဒါဝဲတောက်တင်တယ်ပြီးတော့သုံးတဲ့ drug တွေလည်း24 hour lasting drug တွေသုံးရင်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်အဲ့ဒါပို့ပြီးတော့ပြောပါရစေ။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဆရာဟင်းကတော့ပို့ပြီးပြောနိုင်မယ်တဲ့
เนี่ยတော့အပြင်တိတ်အများကြီးပြောစရာမရှိပါဘူးဆရာဦးမင်းစောဦးပြောသွားတာမှန်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့24ဟာအဖီကီစီရှိတော့ဆေးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးသုံးရင်ရပါတယ်အဲမော်နင်းအီဗနင်းအခုကတော့ကြိုက်တယ်လို့သုံးလို့ပြောတယ်အတွက် 24 hour efficacy ရှိရင်အဆင်ပြေပါတယ်ဟုတ်နေပါ MRE is this not the same as aldosterone antagonist spironolactone. I think it is true. Right? MRE ne aldosterone antagonist ne ro tu the lulu ne ro ma tu bo no mineral corticoid receptor ko twa de antagonist bo ကျွန်တော်တို့ aldosterone antagonist ကတော့ဒီတန်တစ်မျိုးပေါ့เนาะဆိုတော့ group အပြင်တော့မတူ တူတူရောင်ရောင်တော့ရှိတယ် MRE တွေထဲမှာမှ aldosterone receptor antagonist ကလည်းတစ်ခုအပါဝင်ပေါ့เนาะဒါလေးကျွန်တော်အဲ့လိုပဲဖြည့်ချင်ပါတယ်ပေါ့เนาะ Okay ပါဆရာကြီး ကျေးဇူး တင်ပါတယ်အဲအဲ့ဆရာကပဲနောက်တစ်ခါမေးထားတော့ five ပေါ့เนาะ in gen hypertension with dyslipidemia patients do not need to give lipid lowering therapy ရဲ့ဆိုထင်တာတော့သူက gen hypertension နဲ့ dyslipidemia ရှိတယ်ဆိုလို့ရှင် lipid lowering therapy ပေးစရာလိုလားမလိုလားတဲ့ if so that what is will be the youngest limit ကဲပြီ lipid lowering therapy ပေးမယ်ဆိုလို့ရှင်တဲ့ ငယ်ဆုံး age တက်မှတ်ချက်ကဘာလဲတဲ့ ကျောထားတော့ hypertension ပေးထားတော့ lipid lowering ဒီ ကျွန်တော်က ဒီနေ့က we are very fortunate that we have the one of the well known professor in the field of diabetes as well as hypertension wa no professor yemin ga raw sia lu ne du du shi ni ba de shi ni raw sia le ne ne li chan lu pan bo bi bo question sa raw de ka dan mi da to to kaung ni raw di la ba lo aku ngeng ngeng li ne le dyslipidemia sia le tui ni da au de ka sia le di mi de sia le tui de chin ni shi lu mi da phit ba ni me tin ba de a raw chan lu ni ne ga raw pyo ha yin no li dyslipidemia so da raw treatment pe u bi ya ma bo no lipid sympathy treatment pe u lo ba de no oh yan hypertension ni ya le aku ga raw taitor le ma sha au bo ho h limit sa raw chanaw lu adult medicine ma raw chanaw chi ni de ousu ga raw chanaw lu akon long pi da bo no pediatric sa raw chanaw tait ma pi bo ai ba ka raw chanaw lu ne beyond our boundary so raw chanaw a da li raw ho phie bu entitled phit de lu ma tin ma au bo no a raw chanaw sia yu ye myin bo no chanaw lu ai me kun li ne patte pi raw ho lipid sa raw sia le ho pyo ni ja bo no sia ye one particular topic say ဖြစ်တယ် diabetes or hypertension or so ဆရာရဲ့ response လေးလည်းကျွန်တော်ကြားတွင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟိုကျွန်တော်ဒါကျွန်တော်သိသလောက်လေးပဲဟို contribute လုပ်ပြရစီဆရာမိကုန်မိတာကိုလည်း question ကိုလည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဘာလို့လဲတော့ young hypertension မှာ dyslipidemia ရှိတယ်တော့ဒီ dyslipidemia ဆရာကျွန်တော်ထင်ပါတယ် confirm လုပ်ပြတာလို့ထင်တယ်ဘာလို့လဲကျွန်တော် obesity management မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်တဲ့အခါမှာဒီ young နဲ့ adult နဲ့ obesity management ကမတူပါဘူးခင်ဗျအဲ့တော့ဘယ်လောက် age limit ဆိုတာတော့မထားပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ obesity management guideline မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ဆိုတော့16နှစ်အပေါ်အထက်မှာပဲကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီ16နှစ်အောက်မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ဆိုတော့ဒီ liver synthesis liver နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ function ကကြည့်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ lipid lowering agent ကိုပေးပါတယ်ကျွန်တော် obesity management မှာတော့ကျွန်တော်ကဒီ lipid lowering agent တစ်ခုတည်းမဟုတ်ပါဘူး။ဘာလို့လဲ risk ရှိနေတယ်။နံပါတ်1မေးခွန်းဖြေရရင် young hypertension ဆိုပေမဲ့သူ့ရဲ့ hypertension ကိုတေချာ confirm လုပ်ပြီး anti hypertensive ပေးပြီးဆိုတော့ associated comorbid ကိုတော့ကုရမှာမယ်။အဲ့ဒီမှာအသက်အရွယ်အပြင်ကျွန်တော်က adult တဲ့ကိုဝင်သွားပြီဆိုတာနဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ lipid lowering ကိုသူ့ရဲ့ obesity management မှာအကုန်ပါပါတယ် lifestyle management နေလည်းအကုန်ပါပါတယ်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ underlying ဒီ cause ကဘာကြောင့်လဲဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့အကုန်ရှာပြီးသားဖြစ်တဲ့အချိန်မှာမှcause ဆိုရင် treatment လုပ်လို့ရှိပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့ young obesity ကအခုနောက်ပိုင်းမှာအရန်ကိုများလာတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ရဲ့ internal blood မှာရှိတဲ့ dyslipidemia နဲ့တွဲနေသလား။နောက်မှာ gross obesity က other body နဲ့တွဲနေလဲဆိုတော့မူတည်ပြီးတော့မှကျွန်တော် treatment cause ဆိုရှာပြီးတော့မှ treatment ပေးပါတယ်။အဲ့ဒီမှာ one of the treatment အနေနဲ့ anti lipid lowering agent ကိုပေးပါတယ်ခင်ဗျ။ဒါဟိုမေးခွန်းဖြေရမယ်ဆိုတော့အရှင်ဒီလောက်တည်းပဲဖြေလို့ရပါတော့ခင်ဗျ။ဘာလို့ age limit ကိုဘယ်လောက်ထိအရွယ်ထိပေးလို့ရလဲဆိုတော့တကယ်ဒီ16နှစ်အောက်မှာရှိတဲ့ကလေးတွေတောင်မှကျွန်တော်တို့ကဖားလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့ disease ရဲ့ tremor မူတည်ပြီးတော့မှအာ anti lipid ကိုပေးလို့ရှိပါဒါပေမဲ့ very limited ပါအဲ့တော့ liver function တွေပြန်ကြည့်တယ်ကလေးတွေရဲ့အဲသူတို့ response ကိုဘယ်လိုသွားလဲဆိုတာပြန်ကြည့်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ lipid lowering agent မှာအနည်းဆုံး
least or toxicity ဖြစ်တဲ့အဲဆေးကိုကျွန်တော်တို့သုံးပါတယ်ခင်ဗျအဲ့ဒီမှာအဲ atorvastatin rosuvastatin အဲအစားကျွန်တော်တို့ကတခြားဒီ pravastatin တို့ဆိုတဲ့အစားကိုသုံးပါတယ်ခင်ဗျဒါကြောင့် statin ရဲ့အုပ်စုတွေထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့က toxicity အနည်းဆုံး muscle destroy အနည်းဆုံးကိုတော့ young အဲ့ဒီ obesity တွေမှာသုံးနေရှိပါတယ်သူဖြေပြရစီခင်ဗျကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဟိုအားလုံးအတွက်အသုံးတည့်မယ်ထင်တဲ့မိကွန်းလေးမျိုးလို့ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကိုမေးပြီးဖြေပါမယ် ARB တွေကတဲ့ GFR ဘယ်လောက်အထိပေးလို့ရပါလဲခင်ဗျာတဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်မေးပြီးတာအဲ့တော့ ARB ACE ရဲ့ RAS inhibitors သုံးတော့မယ်ဆိုတိုင်းကျွန်တော်တို့မှာနှစ်ခုကြည့်ရမယ်တစ်က EGFR နှစ်က potassium အဲ့တော့ EGFR less than 30 သို့ရမို့ potassium more than 4.5 5.5 ဒါဆိုရင်တော့ contraindicated ပဲအဲ့လိုအခြေအနေမျိုးမှာကျွန်တော်တို့မသုံးသင့်ဘူးအဲ့တော့ EGFR more than 45 အုပ်စုတွေဆိုရင်တော့အဲသုံးလို့ရသေးတယ်ဒါပေမဲ့လည်းခုနပြောတဲ့ rate of rise of creatinine ကြည့်ရမယ် potassium တက်လာတာကိုကြည့်ရမယ် rate of rise of creatinine က within 2 weeks အတွင်းမှာ 30% ထက်ကျော်တက်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရရတော့မယ်ဒို့ရီမို့ potassium က2 weeks အတွင်းမှာငကူကတော့ 5.5 အောက်မှာပဲအဲ EGFR more than 45 မလို့ပေးလိုက်တယ်potassium 5.5 ကျော်သွားတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပြန်ရက်ရအောင် so contraindications ဒိုဒီမို့ကဲနဲ့ပြရမှာကတော့ less than 30ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရှောင်ပါ potassium more than 5.5 ဆိုရင်လုံးဝမပေးပါနဲ့ EGFR more than 45 potassium less than 5.5 ကျွန်တော်တို့စနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့နှစ်ပတ်အတွင်းမှာခုနပြောတဲ့ creatinine နဲ့ potassium ကို recheck လုပ်ပြီးပြန်ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော် in person เนี่ย మే မဲ့သူဖြစ်ဖြစ် comment ပေးတာပဲဖြစ်ဖြစ် welcome လုပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဟောဆရာရေဟုတ် First of all I would like to congratulate two eminent speaker who clarified that the hypertension is important now and control is very important and also the ခုနပြောတဲ့ဆရာတို့ဆရာဦးမင်းစောကို highlight လုပ်သွားတဲ့ဥစ္စာလေးဟာဒါ hypertension management မှာဒီ point လေးတွေ ਨੇ တွိုင်းရင်ကျွန်တော်တို့ကဒါ hypertension management within 3 months stream မှာပေါ့အကောင်းဆုံးဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးဟာဒီ point ကို follow လုပ်ရင်ဆရာကြီးဦးမင်းဟန်လည်း highlight လုပ်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာတစ်ခုပဲကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်ကြုံတွေ့ရတဲ့ဆရာကြီးဦးမင်းဟန်ခုန highlight လုပ်သွားတဲ့ထက်မှာကျွန်တော်တို့အရင်ကြီး stuck in ဖြစ်မနေဖို့ပဲပေါ့စိတ်ပူမနေဖို့လိုတာကhypertension management ကိုသွားတဲ့အခါမှာ CA pipeline ထဲမှာတော့အများကြီးမရှိဘူး။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုဆရာဟင်းရစာတော်တော်လေး clarify ဖြစ်အောင်တော့ assistant ကိုတော်တော်လေး clarify ဖြစ်အောင်ပြောသွားတာလေးရလဲ။အဲဟိုကျွန်တော်တို့ဝန်တာစရာကောင်းတယ်။ဒါကျွန်တော်တို့အတွက်အဲလက်နဲ့တစ်ခုကောင်းကောင်းရတယ်ပေါ့နော် hypertension management မှာ။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာဘာတစ်ခုကျွန်တော်သတိထားမိလဲဆိုတော့I would like to comment ပါ။ဆရာမင်းစောကိုပြောသွားတယ်လို့ပဲ။အဲ treatment ကိုပေးတဲ့အခါမှာဒီ pipeline ထဲမှာပဲတခြား assess လုပ်ပြီးတော့မှ measurement လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီ specific treatment လေးကိုကိုရွေးတဲ့ခါမှာတခုမမေ့ဖို့ပေါ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးမမေ့နေဖို့ ਆ ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော် recently ပဲ case တစ်ခုကိုကြုံခဲ့တယ်အဲ drug က3မျိုးလောက်ပေးထားပြီး young hypertension young hypertension မှာအသက်30လောက်ပဲရှိသေးတယ် single ပဲအဲအမျိုးသားပေါ့နော်အလုပ်လည်းအရန်လုပ်တယ်သူတို့ family တခုလုံးက hypertension နဲ့လာတယ်အမေရောသား4ယောက်လုံးအဲ့၄ယောက်လုံးကိုကျွန်တော် family 5ယောက်လုံးကိုကျွန်တော်တပြိုင်တည်းကူရတယ်ကူတဲ့အချိန်မှာဘာတခုက remind လုပ်သွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဆရာတွေအမြဲပြောပြောနေကြ patient ကို compliance ကောင်းဖို့စီးတေချာတောက်ဖို့အငန်လျှော့စားဖို့เนาะဟို weight ကိုချဖို့တော့ obesity လည်းရှိရဲဆိုတော့အဲ့လိုပြောနေပြောနေနေဘာတခုသွားတတိထားမိလဲဆိုတော့တရက်ကြတော့ case emergency တဲ့အောင်ဆေးရုံတည်အောင်တဲ့ရတဲ့အချိန်မှာဘာနဲ့တက်တာလဲဆိုတော့ epistaxis နဲ့တက်အပိစက်စက်တော့ this is a warning sign ပေါ့သူတို့အရန်ကြောက်သွားတယ်ကြောက်သွားတော့အေးအပိစက်စက်နဲ့တက်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ဥစ္စာအရင်တော့စားလျှော့စားသူမစားဘူးအဲ့ဒီရဲ့နောက်ပဲသူ့ pressure လည်းအမြဲတမ်း150 90လောက်ကချက်လို့မရဘူးကျွန်တော်ကဆေးကိုခုနပြောတဲ့ aldosterone antagonist တွေလည်းထည့်ပြီးပြီ half လောက်ထည့်ပြီးပြီဒီဘက်က ACE and ARB လည်းထည့်ပြီးပြီသူက diabetes လည်းရှိတော့ဒီဘက်ကလည်း SGLT2 ကလည်းထည့်ပြီးပြီ
ตู้สิมาชะเนเนี่ยเจ้าอ่ะดิอายไปไลฟ์สไตล์ตะคู่โหบลูပြောပြောမရအပြင်ဆက်ဆက်လည်းဖြစ်ပြီးသွားချင်းမှာဆရာဝင်ပြောတာလည်းမရတဲ့သူ့အမိပြောတာလည်းမရတဲ့ဥစ္စာဟာသူကိုယ်တိုင်ไลฟ์สไตล์ကိုချင်းလုပ်လိုက်တာเนี่ยပရက်ရှာဘာလို့လဲ 120 ตัวเองลงไอ้มาอังงานโหลงอ่ะช่อไปเลยอ้าวจรเราโหเล็ดด้วยจะပြောอีกเนาะอังงานโหช่อปุ๊ซะแล้วตลอดเล็กแค่เดี๋ยวบ่ถ้าใบแม้แล้วไอ้ตะไอ้ตรงอ่ะไอ้เอพิเซซิสโซเรวานิงไซน์เนี่ยไปไล่ได้เฉยมาตรุยันลั่นตัวไปแล้วมาเอี้ยดีมาตั้วไปโหลุ่ดออกเลยถ้าบ่มาอาตาคอสิสสิไม่ใช่တော့อ่าไฮเปอร์เทนชั่นจ้องเบ้งารุตรุดิผิดตาเบ้สุบิ่ดออกมาถ้าโหจรเราเนี่ยโหแมเนจเมนต์ไปมาไปไล่มาดีไดเอทกูคอนโทรลลงได้
night time what was the kuna the sleep apnea ri ne bo alors resistant phit ni de case so ne chano ro wa kuna byo de home blood pressure monitoring ha ba byo so pi ka de tla ma chano ro myanmar nangan society of hypertension ne international society of hypertension bo naw de ko asia society of hypertension ai tong ku paung pi lo ma chano ro si ko sa da chang si ho president ni de chang si po de a da ba hu pya na le so ro home blood pressure monitoring ye important ko tu wa byo de ဒါဟာတချိန်ကျရင်ခုနကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဂက်ဖြစ်တဲ့ဟိုက်ပါတန်ရှင်ကိုမန်နေဂျ်လုပ်တဲ့အခါမှာအက်ဖက်တစ်လီဖြစ်နေအောင်ဟိုဘလတ်ပရက်ရှာမော်နီတာရိုးကိုဘယ်လောက်လဲဘယ်လိုသွားလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးဖြည့်ပြီးပေပါတစ်ခုထွက်ပါလိမ့်မယ်နောက်တလမှာအဲ့ဒါလေးကအရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးနဲ့ ဖြစ်လာတော့အခုထရန်ဆာဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့စားဟုရှော့ဖို့တဲ့ပိုတက်ဆီယမ်အစားဖို့ပေါ့ဒါလည်းအေဗီဒန့်စီတော်တော်များများဖြစ်လာပြီပိုတက်ဆီယမ်ရစ်စ်ပရီတော့ငါပြောသေးဆိုရင်တနေ့နှလုံးလောက်စားရမှာပေါ့နော်ဟိုအားစုဘယ်လောက်စားရမလဲတော့မသိဘူးအဲ့အဘာကားတို့ဆိုရင်လည်းစားရမယ်အဲ့တော့တစ်ဖက်ကနော်ဆိုဒီယမ်ရှော့တာတဲ့ပိုတက်ဆီယမ်ကိုအော့ကွင်းလုပ်ထားတာအင်တိတ်ကိုများတာပို့ပြီ
Now the Kuara Sodasia Sasa Biro Piotware Kisare Mabo, no general di Satin to Kutukune Tware Kama Umabi and Lu Satin so Uri acid jar. So Uriko Sure action she. Tajamu to Theatre American Rheumatological Association are to a rumor theatre of labor bono, Uri acid char and seas will be around Teta. And a Sierra patient a Uri acid yani, Lu Satin or Dwame bono, Sierra patient a Together, pressure control cutters, you know, strong efficacy. She am you, Tuame, morning back go Tuame, so you know, to long acting, but 24 hour half life. She out, Tuame, cardiac complications. She, you know, candy satin, no, candy satin, no, the carrier satin, through a half like a loose satin, eh, no, general, the sort of omni satin, eh, tito well, how much? Tell me satin, eh, jar to well, how much? No, to well, how much? So, that general, the knee, ERBC, you see, pure daria. General Pialy, appropriately choice look nature alio, general Ralio, information, Pijin Chapare, Ero, General Leonard is only Apu County, no Belluna, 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 Happy Attent or Dom Chemnitzer, or Dialia, as he sat in a general art cupare, no newer drugs here, Lam Ludiva, Syria, Syria, potency county, Syria, or General Director, who the choice them up, option them up, Palama Chapare. Migo Nine Pibuga Shahin Shiva di Lamdi, no di meta itema. A dochuma like okay. From Alunine, Siaumian and Guabo, no speaker, Alumule, congratulate Lubare, Jabara Muguian, Yangla, Ding Jariwa, Mugui had Canibio, Sidagunne, Professor Head Nine, Yangla, Nepala Vesigari, the Mamuguima Dow and Jazin Kalaga, Jamaya, what him was in. The hypertension, bono. Hypertension is one of the leading causes of morbidity and mortality, especially in our medical wards. Stroke and cardiovascular death is a very very increasing prevalence, especially the stroke is second leading cause and cause of morbidity. Cardiovascular mortality is a very high one. And tomorrow patient here, tomorrow the nyadi da pi de dwa cha high salty diet ba sa. I diet him, San. I mean, that we do Magua, the two who are borrow, or hypertension, or three time life, or Pishania, Lules, we do see there. M long the long med out there, M would be in case in Chenevlog of five, Udi, stroke yard, Chichemes, sudden bono, early morning stroke, early morning EMI, Yariyare bono, lipid luali let out of it, Yare post myocardia in part there. And the platelet out there, lipid luani out there, hypertension, the dog there, in LA, got another attack piayare, another second night stroke piayare. Hello, tomorrow, you have a solution. So I say you, the hypertension, ma, pure a diamond bono, da, 24 hour blood pressure control is very important, ma, no? 24 hour control yabu is about the early morning sasho, blood pressure, hypertension. ပဲလို့ဆိုတော့အဲ့လိုမနေ့စိုးကြီးမှာပဲသူကအေးမှန်ရတယ်စိုးကြီးမှာပဲစထရုတ်ရတယ်အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှလဲဆိုလို့ရှင်ဒီမှာသူတပြင်းပေါ့နော်ဒီ hot weather ပေါ့အေးပါဆိုအေးဟိုပေါ်သူတို့တွေဒီလိုရာသီဥတွေအញ្ញံပြင်းတာနဲ့ချိန်နေမှာသူတို့ဒီအချိန်မှာဆိုပို့ပြီးတော့ညားတယ်ပေါ့ကာရိုဘတ်စကူလာတက်ကလည်းပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာကြီးတို့ပြောတာလဲအញ្ញံကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲကျမတို့က ဘလတ်ပရက်ရှာလေအမျိုးမျိုးနဲ့လာပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါလိုက်တယ်ဆိုရင်သူကစင်တမ်မက်တစ်သူကအစင်တမ်မက်တစ်ဟိုက်ပါတန်စစ်ပေရှင့်စီဘီသူကပရက်ရှာတော့ဟာလာလိုက်တာမျိုးလုံးတော့ပြီးတော့သူကန်ဒရက်1 10သူပေရှင့်အေးစေးပဲသူတွေးတို့လို့အက်ဆီဒန်နယ်လေးတွေးလို့လာတယ်ကျွန်တော်တို့တော့မြင်လို့ရအောင်ဆေးကိုမြင်မြင်တက်ဆိုတော့လေအဲ့တော့ပေရှင့်နေရာဆေးရုံတက်ဖို့ကခက်ခဲရှိတယ်တော်တော်လေး
ဒီပေးတဲ့အခါမှာစတေရီဟိုဟာပေါ်သူကမိန်းလေးနဲ့ဆိုတော့လူမျိုးဟာမြင့်နေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တချို့ဟိုဟာဒါယူတစ်စတေတ်ထဲမှာဟိုအကုန်လုံးကွန်မိုင်းပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဘာလို့တစ်ခါကြရင်ဟိုက်ပိုတန်ရှင်ကိုလည်းရောက်တယ်ပေါ့နော်ဟိုနောက်တာဂက်ဘလတ်ပရက်ရှာကိုရောက်ဖို့ဆိုတာလေဘာလို့ကပြောရရင်တာဂက်ဘလတ်ပရက်ရှာဆိုဘယ်လောက်ထိရောက်မှာလဲပေါ့စောစောပြောတယ်130 80ပေါ့နော်အဲ120ပေါ့ဒါပေမဲ့ခိုင်းကြဘေးရှင်းက diastolic blood pressure က90ဖြစ်နေတယ် အပေါ်တော့ blood pressure 110 diastolic blood pressure က90 အဲ့မကြဘူးဆရာ
Jemaru target kali, jemaru target Google. 128, 130, 80 lupa, tapi mele. Dah awak, dah bersuara kita macam awak je ni. Patient ni siapa? Saya tu isolated hypertension, systolic hypertension. Elah aga dah nenek tori ya. Diastolic hypertension, jemaru nenek handle luar aja tu. Saya tu nenek diastolic hypertension. How to monitor and how to treat these patients, kan? Elah ni tu kuat saja. Nanti kuat aja jemaru di jepar non jepar sura. Jepar nanti kuat. Jepar sura keliri aja. Most junior aja aja. Yang ini tidak jom tiba, no? Jepa money jepa soal balai, non jepa soal balai sura, meaning dia sura tiba orang luar apa, no? Elok jepa soal kau nala, non jepa soal makau nala sura. Kaya MC cuma main dalam macam ini, no? Biar agak cai ni agak kau nala, gluten ni agak kau nala sura. Dua ni agak cai kau hari agak kau napa, no? Ali money bo. Elok cini mew masalusi, no? Tanya hypertension a, for the best for, no? Biar belum you monitor lo biro belum you apa tu lo am ni sahaja, biar dia sahaja. Ini tu mana? Just only that's only hypertension. Okay. Cheng Yu Leng ni jadi apa ni tu tu webpi bahame, mana? Ma migo bima, nampak juga joshi meten hari itu kule jenaruh pibu jen ni dira. So that's only hypertension kuna jenaruh sehari biar doa barai efficacy of ARBs in terms of systolic blood pressure, diastolic blood pressure, no? So, aima diastolic blood pressure go daytime, nighttime, 24 hour, 39 certainty, niha ishi baare. Aide aima council shibai ma baare selection ni garo azilsaden baame, omisaden baame, telmisaden baame, abisaden baame go. So, druri ga diastolic blood pressure go tiriya gao chazi de ma baare dwe. E chano ruwa era matoun thadi bu suye no, era ho switch lo pene bo, no? So dari jono pihce mare. Now tu gua dipper non dipper garo 24 hour blood pressure variable di BBV lo korabo. BBV ni pada ieno study si toro mian mian aga omisa nene lo thara si bar. So ada agu nyiao 24 hours ma systolic tau shau diastolic tau shau nyi naro omisa nene osu garo dipper non dipper si dua tuwa joshi ebo no. So now mungkin ni tu ku pihce bar me. Era biye no jono tenesia ile cehongnya gua doa pih conclude lo ma pihce bar. Tali aro balai suruh aku jenaruh mihal ara USC bo, so USC patient si mana ERB dia effective pi terlalu mihara bo, no suruh tangan le jenaruh sekapuli ne piyan tuji bela aro mahu sali ne ba piyalu we piyama bo. USC u manage lu dekama hypertension with USC patient suin antihypertensive medications alone it's not enough bo, suruh jenaruh at bahari bayam le suruh lifestyle modification, weight reduction lu apa. So weight reduction ya pharmacological sih eh non pharmacological sih eh non pharmacological ya orang jenaruh alam diri intermittent fasting lo daru exercise lo daru dari doa mebo no pharmacological malay ku arah booming tilara GLP-1 receptor agonist injection ni jenaruh ya ini jen urea nengen doa lu sih tercangu tengu sen lidi sen ngadi ne jauh miro pian lo lade cawla zadai tua me tengku nase sisi ne pian lani jauh iwo no and then oral semaglutide itu tahun ni jadi dari lab tu ini ada, no? So USC management di kekebaran, tiga orang weight management lupa dulu, pharmacological, non-pharmacological, and then at the same time ah, kuna biar efficacy kongdo antihypertensive ni ada dua ada, so ERB dia alun ni mara efficacy kongsum je dua tahun ni ada, plus USC mah pressure charging ye, now tu kuga assisted ventilation or respiration, no? So CPAP ye roga le. USA mah, yeji deh dua, di tahun buat zain triangle bo, and dia hypertensive, weight management, CPAP. Eh tahun mulaun pama dalih, hypertensive patient with USA u, kau muzah, tadi ni nama apa barai, supaya jangan lihat jalan luar. Jisu di mana? Kalau ini wakil session u, conclude lo pama. Kalau alam ni suini bintar eh time eh, ini azil sate mama. Jenaruh ni, EMPU biru apa, no? ARB ni hypertension management, pujakin yara itu leh jisu di mana? Nampi orang ini speaker si boleh, no? Speakers master, nepata biru apa? 2024 very updated ESA guidelines, so pihon biru, pujak biru tembia tu ada, siapa pun tahu jisu di mana? Ada online Google mana? Kau biru jenaruh download lulu ya mana? Jenaruh pihon nanti, jenaruh di ni.
Bama bo hard copy sih, mepi roli. Janari le luar bar eh, no, tu ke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  mesti bau. Ro di ni piat ada slide siaru, nene busy piat apa ni. Ro jono siaru po, no, te tu pin ro junior sejuta po. Yalia, ini sedili piat pala yang bubi roli nawi mamre. Accurate blood pressure, measurement sani sabi. Nasun tonga ada ma blood pressure control yare tibo. Analia, roli bubi sodo nene cenduru nene tinai mete mare. Depending upon the clinical conditions, but not general tests or other lunae clinical conditions or solution or pubido relevant to double no at all and mimi ตายาตายาริแล้วสิมั้ยซีวาริเนี่ยบาลุแล้วสอจนเราคลินิเชียนเนี่ยต้องนี่จ้าซีโอเนเนลีปูพี่รอคอนฟิเดนซ์ขึ้นตาอ๋อดีอ่ะเทลมีซาเดน 40 จันเนี่ยเอไอวีซีเนี่ยพัฒนาเต็มคงตัดที่ดีสร้างเนี่ยคงสิ่งเดียวสูงไหมเชื่อเรื่องเลือดด้วยสามปีรอมาเว็บบอกเนาะสามปีรอดีโดสเนี่ยไตรเทรดเลยเนาะพิเศษด้วยกองทุนพิมพ์ไม่รู้จันนนท์เนี่ยจำชื่อจำมาเลยน้องส่งจันนนท์ชื่อสุดที่เนี่ยน่ารอดีนี่พอหูเตยเอาลาบีเลยเสียอีเสียมาจีดีอาลุงบอกเนาะจันนนท์นั่นเป็นเนี่ยพอวิโอโน่พอพี่อาเจมิชิดอเลยเนาะเตยเอาปีเดียวเลยชื่อสุดที่มาเลยน้องดีโฮเทลบอลอีกทีเนาะเมื่อที่นี่เ
ဒီအာဘီဒီမှာတိုင်းတိုင်းကြည့်မယ်ဆိုရင်ဆရာဟင်းလည်းပြပြသွားသူလိုပါပဲတို့ဒီ2016မှာတော့တော်တော်များများမနှီးစာအား၄စာစွာဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်အစတန်ကတော့ပါဝင်တာတော့အစစာတန်မှာအစစာတန်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူရဲ့ဟစ်စတရီလေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့တို့ဒီ2011မှာဆိုလို့ရှိရင်ရောစပ်ပြရာနေပြီးတော့မှာဟိုက်ပါတန်ရှင်ထရီတ်မန့်အတွက်အပြုပေးထားပါတယ်ဒီ2011မှာပဲရှူပြီးယူကမ်ထရ
ဒီအစတန်းရဲ့မော်လီကျူးအသာချက်တွေရှိကြအောင်ဘယ်တင်ပြချင်ပါတယ်အစတန်းရဲ့ဒီအသက်စတန်ဂရုတွေမှာဆိုလို့ရှင်အစတန်းရဲ့ထူးခြားတာတော့သေကာဘွန်ရင်းကဆိုလို့ရှင်လက်အဆစ်ဒစ်မိုးလပိုဖီလစ်ပရိုပါတီးစ်ကိုပိုင်ဆိုင်ထားပါတယ်ဒါကြောင့်သူ့ရဲ့ယူနစ်ကိုက်တာရစ်စ်အနေနဲ့ဆိုလို့ရှင်ဘက်တာအဘ်ဆော့ပ်ရှင်းစ်အန်အင်ပရူဗ်ပါဝါဘီလတီနောက်ကဂျူရေးရှင်းအော့အရှင်အာဆေ
Injury hawa, punya ada inasim si bau. Pahamalah ini dah soalnya. Cakap sahaja ini dah superior si terlalu jauh jauh. Sisri pasal mana? Half life kalau 11 hawa si pare. Indication ini adalah monotherapy atau combination ini tahu jauh jauh. Doses kalau itu 40 mg once a day beli jauh jauh. 80 mg hari dua beli jauh jauh. Kalau tadi ini tahu tahu macam soalnya. 40 mg over recommend beli jauh jauh. Rene impairment mass solution, no, mild to moderate rene impairment mass solution, no, no dose adjustment loop your hawa, hepatic mass solution, eh, mild to moderate, hepatic rene impairment mass solution, no dose adjustment loop your hawa. No, the past events and in a soy, no, 2% of tarial loop your hawa, less than 1%, no, the nausea, fatigue, muscles, percent, postural hypotension still your hawa. Now, can I indicate in a row, tari rene inhibitor net, can I indicate loop your hawa? นับเป็นตัวที่มันจะอ้างอิงจากชีวิตจำลองชนิดอะไรที่เป็นเส้นโปรตีนในเนื้อส่วนนอกเช่นตรงเช่นปะต่อจากเช่นสิ่งในเนื้อส่วนตัวไฮเออร์สเตติจูเอทีเอ็มรีเซปเตอร์แทนอะไรอีกอย่างเอทีเอ็มรีเซปเตอร์ภายในกระเพาะสิ่งที่อาศัยเช่นตัวอักษรกลางส่งมาตรงกลางกลางหลังอักษรสิบยองภายในกระเพาะสิ่งที่กลางส่งเข้าไป Now this lower tertiary solution for eight-way reseptor then other area. The other reseptor, oh, by any capacity, so she into a sense that the washout space, my way. Tuya di timeline ni uji masa ni ni ali ni ni apa cerita macam tu, langkah duration no asyik ubi macam apa? Nampak cakap ni greater reduction center ni pun hawa means SVB ba, nampak siapa ini jawab jadi atau be di graph ni ada be tuan lo asalnya macam cakap tu ras blog ini ni hadu hadu komersial lo tahu ada, esok mah di kami pergi ke time ni berada tengah hari, umi sana versi ada orang le high dose domi atau kembali lo tahu ada, ekam ada asalnya tengah di control program ni sudah ada tuya ba. ถ้าเป็นตัวปลายทรอฟิตเอฟเฟกต์ในนี้สูตรเช่นเสียบยาตัวตัวปีบียากรรมอาร์ดิเวชันชีวิตจะจำลองนิวอินซูลินสัตว์สิริโยกังสีเลยลิปิดโปรไฟล์นี้เลยอินฟิวเจอร์สีเลยถ้าเป็นออกมาอันดีออกซิเดตีเอฟเฟกต์นาวดีอันดีไฟบรอดีเอฟเฟกต์มินูโปรเทชันเอฟเฟกต์เลยการดูโปรเทชันเอฟเฟกต์อยู่เลยปีมาเช่นไปตัวดีมอลิจูอาตาเซชีวิตจะจำลองโมโปรเทนเซนลองนัสเดนสุบิริยาเซนดวานตัวนี้หัวว่าเบรดเรชั่นเช่นไปตัวคลาสอันนี้เนี่ยส่วนเนี่
ဒီမှာစပြီးတော့ပေါ်ခဲ့တာတော့အလီထရိုင်ယယ်တွေပါဒီထရိုင်ယယ်မှာတော့ရမီပရနေရှင်ထားပါတယ်နောက်ပိုင်းဒီတက်မီဆာတန်နဲ့ဟက်ဒူဖက်ရှင်ထားရရှိတယ်ဦးမီဆာတန်ဖက်ဆာတန်နဲ့ကွန်ဗက်လောက်ထားတယ်နောက်ဟီမိုဒါလိုဆစ်ပေရှင့်တွေမှာလည်းဦးမီဆာတန်နဲ့ကွန်ဗက်လောက်ထားရရှိပါတယ်ဒီမှာမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဆက်စားတန်ကဒေကွန်နိုင်ကွာဘလတ်ပရက်ရှာပို့ပြီးကွန်ထရိုးကောင်းန
mingla chain cha yaw la mingla chain ga raw closing ceremony so raw hu chano ga closing ko wedding ni bari ma raw pi yin sa mae bo no ku raw kommi the ma le sa ni da le a raw mingla chain no ho mho do ma pyo da ho sa yin ne a raw chano ni ne thui tu mi shi raw ba hu tor tor le pyo kae bi ba bi cha yaw chi min ne twe a long bo no chano ru ye sia yi sia ma ji ri raw professional colleagues se chano ru ye junior se yo online ga join ni de sia ri sia ma ri a long ko athu chesu chin chi ba chaung di ni sponsor lou bi de gds melia company ko le athu be chesu tin chi ba de naung ne chano ru hypertension ne patte bi lo set bi lo le update lou twa ba me set let bi lo le chano ru a pe ja ba lu pyo cha yin ne ni kong chauk ba de mami me yo pyo chin na ro lu le nen nen le yo kong wa ma ba online ma le chi ni de Myanmar Hypertension Society members le win pe ja bu bo no chano ru warmly welcome lou ba de so da pyo cha yin ni kong chauk ba de mingla paung ne pye song ja ba de hau jesus de ma le sia yi shin season 900 jesus tin saka pyo cha pe ba yan gds company ma marketing head mr swina sama a de sa soa phai cha a ba de shin Very good afternoon to all. Minglava. On behalf of JDS Company Limited, I'm glad to be standing here to express my vote of thanks. First and foremost, I would like to thank you, our chairman, sir, Professor Myint, for accepting our invitation and gracing the occasion with your kind presence, sir. Thank you so much. And on personal note, I would like to thank you for being so accommodative and supportive always. Thank you so much, sir. And I would like to express my hearty thanks to the speakers of today's symposia, Professor Minjou, sir, Professor Hensou, sir, for their excellent presentation. And thank you so much for taking out time for preparing the presentation and, of course, delivering the presentation. And I'm sure take-home messages from today's presentation will greatly benefit the audience, both in-house and online. Thank you so much, sir. I would like to express my sincere thanks to all the delegates who have joined in person and online for taking out your time from your busy schedule, especially on Sunday. I'm sure today's take-home messages will greatly benefit you, all of you, and we would like to look forward for your suggestions and feedback so that in future we can have better presentation in our academic symposiums. Next, I would like to thank my colleagues from JDS for their untiring efforts to making this symposium a reality. Special mention to my leaders, Ma Sui Pae and Ma Ninja, for their dedicated efforts throughout. Thank you very much. And special thank you to our CEO, Madam Ma Ninja Khae, for her continuous support, motivation, guidance, and taking our time to be here today to motivate us. Thank you so much, ma'am. I would like to thank you, our technical partner, Alinkar, for their assistance. And because of them, we could reach and connect to so many people across the country. Thank you so much. And I would like to thank the media for providing us the conducive environment for conducting this symposium. Professor Minzo has clearly mentioned in today's presentation, hypertension is a silent killer. And reason being very simple, because most of the times symptoms are unnoticeable. We cannot notice the symptoms. Both the presentation, both the speakers have beautifully touched all the aspects of hypertension, its causes, its symptoms, diagnosis, treatment, diet, of course, this prevention. So you have touched beautifully all the aspects of hypertension.
and Professor Henzo in particular, because today's title is, you know, role of ARBs in target achieving target BP goals and end organ protection. So, sir, you have beautifully touched the role of this new azil molecule, the eighth generation ARB azilsartan, in achieving target BP goals and end organ protection. Thank you so much. And I will request all the delegates and all the medical fraternity to use this molecule in all the eligible patients to have your own clinical experience. And on behalf of JDS, I assure you the availability of this product. Brand name is Azil 10, 40, and 80. I assure you availability across the country. The reason is very simple. As a JDS, we are touching more than 90% of the country. And we have 10 marketing branch offices and extensive dealer network. And we are literally touching more than 9,000 outlets in the country. So when you prescribe any product from JDS, you rest assured of the availability. So once again, I would like to express my sincere thanks to eminent faculty members and delegates for their kind presence and active participation. And as I already told that in future, we would like to have your feedback so that we can, you know, have better, you know, our academic symposium. Because at JDS, we are committed to serve our medical fraternity through our various academic initiatives. We always try, and our CEO madam always motivate us for that. And at JDS, we are also committed to bring new molecules at affordable price and good quality to bridge the therapy gaps, whatever are there. So once again, thank you very much. Chesu miyai timare. Looking forward to meet you next time. Thank you so much. Chesu timare, Kashyap.